Assalamu alaikum. N ka Gunjur Online TV. Na moolu minnu ka n jiibee every time, minnu ka n follow on social media, Facebook aniŋ YouTube. N naata bo naŋ ne bii fanaŋ. N ka kacaa miŋ ke jaŋ, teneŋ wo teneŋ, n naata wo le continue bii fanaŋ. Wo teneŋ tambi la n maŋ naa ke noo, because of n niŋ minnu be diyaamu la, minnu be suwo kono, Fat Jaw Mane aniŋ Ahmad Manjang, because of the samaa be keriŋ nuŋ jee, aniŋ, I mean, lightning. So, kuraŋo fanaŋ maŋ soto nuŋ. So, wo le ye a tinna n maŋ naa kacaa ke noo, but bii n naata muru naŋ kotenke. Ate wo kacaa kiliŋo le, Kombo la problemolu, banku kuwolu, Kombo la environmentolu be tiɲaa kaŋ ɲaamiŋ. N ka hakkiloolu, pour n ka n na hakkiloolu fenke daal, anyway, share. N ŋa discussionolu ke, n ŋa jiibee, n si n na problemolu, Kombonkoolu si naa noo ɲaadii le, n ŋa ke moo kafu kiliŋo ti, n ŋa n na problemolu solve daal. Bii daal n ko n be a tara la n ŋa diyaamu niŋ Mandinka kaŋo la. Bari butu Ala hakkoo bori, i ye a loŋ moolu, i dalita Angale kaŋ fo la baake baake. Kuwolu ka koleyaa le domandiŋ, bari butu n ŋa patient ɲoo damaŋ damaŋ, ok? N bi jaŋ ne, nte bi jaŋ DF Mane, n bota Brufut le. Saayiŋ n ka moo jamaa le loŋ ne. Ɲancoo bi jaŋ ne, Fat Jaw Mane from Sabiji, Sukuta. Doctor Konte fanaŋ bi jaŋ. Ahmad Manjang be, a fanaŋ be a try kaŋ ka join naŋ, but he's having difficulties in the Gambia. Wo fanaŋ be naa la online. Banka Mane fanaŋ naata domandiŋ, he fanaŋ will join us. And then maybe even Doctor Ibrahima Sawane fanaŋ. So, butu n ka a ke ɲaamiŋ dama, nte bi jaŋ, n be a fo la assalamu alaikum. Butu, fenke bi jaŋ, Fat Jaw, butu, Fat Jaw, niŋ i fanaŋ lafita i ye moolu kontoŋ butu. Walaikum salam, Dave, wulaaroo be ɲaadii? N be jaŋ, alhamdulillah. Doctor Konte, ali be dii, aniŋ jamaa le, who's the other one online? Ali niŋ baa. Ba Kanjang doroŋ, feŋo be beteyaariŋ. Last week wo maŋ a bulandi noo because of jaŋ, you know, electricity system is so bad, it's so hard. Fenko, samaa le be ke kaŋ nuŋ, thunder, lightning, bii fanaŋ, you never know, jaŋ kuraŋo ka taa le any second. So, n be a try la doroŋ and squeeze in whatever we can. Okay. I ka wunda, n faamaa fanaŋ fele n join saayiŋ saayiŋ Banka. Dad, yeah, butu, yeah, welcome. Thank you, thank you, thank you. N ko n be a try la n ŋa Mandinka kaŋo, n ŋa diyaamu niŋ Mandinka kaŋo la, so we'll see. N na friend ko, you will speak Mandinglish. Yeah, that's fine. Ɲanco. Naam? Ɲanco be ɲaadii? Ah? I be ɲaadii? N ko n be jaŋ doroŋ, i la kuwo ye n meeyaa. A keta faamoo ti. Oh, n fanaŋ ŋa i miss le wo. Oh, wow. Yeah, that's good. Doctor. N be jaŋ. Ali be ɲaadii? N be a kaŋ doroŋ. That's good. Son, thank you very much. N ka, I'm glad to be in. Yes. So, ali ko n be a ke la Mandinka kaŋo le bii. Yeah, free flow doroŋ, n ka butu wo. N ka, yeah, that's fine. N ka be jahasi ɲaa ɲaa ba butu wo. No, a ka beteyaa jee le, because telephone. Ko le moyi doroŋ, wo le important ko di. Yeah, no, but i ye a loŋ n ka kuu jamaa address fanaŋ, niŋ i ye a jiibee n na moolu minnu be suwo kono, you know, a ka beteyaa le i ye a loŋ n ka miŋ fanaŋ fo. So, yes, you know, sako faŋolu miŋ ye a loŋ ko a ye itolu faŋo affect le directly and i la participation be need la. I buka a moyi, i ka tu la a fo la n ɲe. Yeah. You know. Yeah, makes sense. Yeah, so that butu, therefore introducing Mandinka la, then Doctor Konte fanaŋ butu. We go ahead. Yeah, nte le mu Banka Mane, n bota Kombo Brufut le. N kuluta Jarra le fanaŋ nak. Bari butu wo, n ka ye, you know, n fanaŋ be programme kono waati waati, anduŋ n kontaanita ka tara jaŋ fanaŋ. Nte wo mu Doctor Konte le ti, bari a ka munta ko saayiŋ n ŋa miŋ jiibee, nte bota Kombo Faraba le. I ye a loŋ ali ka a fo ntolu mu naarankoolu le ti. Bari n niŋ Mane kundankoolu le bi jaŋ bii. Ɲiŋ ko. N ko m maŋ wo notice bawo. Yoo, n ko ite geta surround le bii. I didn't even notice that. I know. A ko, n ko, a kuwo jaaloo warata le kaatu Gunjurunkoo maŋ naa miŋ si n maakoyi. Kala ali ko ntolu mu naarankoolu le ti, right? N bota daamiŋ, a maŋ jamfa Brikama la. Bari ali ka ali la naamoo, ali ka a joo muntoo le, Brikama nte fo wonte. You are so envious pour, you know, i lafita baa la, i maŋ baa soto noo every year. I le baa ka overflow. All the, i le, tooɲaa la wo ti, tooɲaa niŋ i lafita a la baa de, ka taa baa foloo to fo wonte. Bari, ya, bari fanaŋ ali ŋa kuwolu jiibee, i ye a loŋ, ɲiŋ ne beteyaata moolu ye sii ye kafu ɲoo kaŋ ŋa kuŋolu kacaa Kombo la kuwo to. Nte ɲiŋ wikoo ɲiŋ ŋa feŋ ne je miŋ ye a loŋ ko a ye n niyo kuyaa wo le ɲiŋ ti 9 grade ali minnu ka examolu taa. So nte be concentrate la wolu la. Kaatu ntolu la West Coast region, ŋa moolu minnu soto, dindiŋolu minnu ye a loŋ ko examo taa 10,000. Really, 10,222. 10,225. Bari niŋ i ye a jiibee dulaa doolu fanaŋ, moolu minnu ye examolu taa, wolu la moolu be daamiŋ, wolu la moolu maŋ siyaa. So, m be questiono miŋ ɲininkaa la, miŋ ye a tinna na dindiŋolu, komiŋ 100 wo 100 niŋ i ye moolu londi, moo 15 buka taa noo high school. So, nte be wo kuwo le kacaa la, n si a jiibee n ɲanta miŋ ke la, puru ŋa a fo mansakundaa ye ko na West Coast region, na education fenco ɲiŋ, niŋ i ye a talaa, i ɲanta a ke la saba le ti, instead of only one. So, nte be wo le address la. So, m batu ŋa time dii n jaatiyoo la, Mr. DF Mane, puru i ye diyaamu. Ok, ala baraka baake. Ɲanco, a baraka, a to de, Dad Fama baraka baake. Famara fanaŋ fele naata anyway. Famara, i niŋ baara baake. Ok, Famara, i niŋ baara baake baake. I be ɲaadii? Thank you, dear. M be jawoo. I ka n moyi le, right? Nka, you know, Mandinka kaŋo fo kaŋ, ŋa a bee just Mandinka and English, whatever. So, but i faŋo introduce butuwo. Nka free flow. Ate problem kiliŋ ka miŋ kacaa waati waati, kombol kuwolu puru ŋa n hakkiloolu fenke, to combine together, ŋa a jiibee how we can solve some of the problems minnu ye a loŋ ko a be suwo kono jee. Okay, that's good. Yoo, n ka nte too Famara Dramé le ti, n fanaŋ bota Brufut le, m be America right now. So, it's good to be part of the show, especially m be Fatou welcome la. Good to have her on the show, definitely. So, m be other panelists wolu fanaŋ kontoŋ na baake, Dr. Conteh, yourself, DF. I don't know who's the other guy, but then, Pap, fo janniŋ i be dibiriŋ baŋ, fo minnu be keriŋ. Yeah, i baŋ ka i be dibiriŋ na, m buka i je wo. M batu ko, let me. That's better now. Okay. That's better now. Yeah. I be nuŋ diboolu kono, you know. Ŋa a bo fo i bota maani le, i ɲaa be dibiriŋ. Ye a loŋ ɲi ma dara ko. No, maano ma. I be diboolu kono. Okay. Yeah, that's good. Yeah. Jam fanaŋ be dibiriŋ ne domandiŋ, but n te taa noo baŋ. Yeah, but it's okay. Yeah, it's good, Fatou. I be jafaŋo daari, i la musoo m bayi le, n na feŋ ko, n na study kono, a ko bii ate be feŋ ne ke kaŋ, a ye homework le study, so she choked me out. A boloo lom, a boloo lom, a boloo lom. A boloo, a boloo. Yeah, I'm very uncomfortable here because I work in the office, where I work, that's where my computer is all set up. Yeah. By force. Ate lem big boss ti, n ka ate lem big boss ti. Yeah. But anyway, Famara butuwo, ate ɲiŋ kacaa kiliŋo le ka miŋ ke all the time. Okay. You know, kombolo problemoo ɲiŋ bee ŋa a loŋ ne anyway. So sometimes solutionoo ɲiŋ always remains elusive. Okay, solutionoo ɲiŋ, m be problemoo solve la ɲaamiŋ, wo lem problemoo ti saayiŋ. So m be jaŋ ko kacaa anyway. Butuŋo, ŋa hakkiloo fenke daal, ŋa share, ŋa jiibee m be a ke la ɲaadii le. Last week, 2 weeks ago, to duŋ, I think the permanent secretary ɲiŋ, what's he called? Ministry of Lands, I think i ka a kumandi wo le ɲaama, Sanyang, Buba Sanyang. A moolu ɲaa sii and a niŋ a la moolu in the MP, National Assembly members. I ye a kumandi nuŋ meeting la for him to give them some, just a brief of what's going on with all these Kombo land issues. But butuwo, I mean, we should not be very surprised. Some of our tell answer I mean provide there, they leave a lot to be desired. So ntolu faŋo, the aim was to puru ŋa safeeroo faŋo ke puru ko to just our reaction. Bari busy naata ke noo, ansa ɲiŋ maŋ wo ke noo anyway. Bari wo fanaŋ kuwolu meŋ soŋ ko sa kacaa, so wo fanaŋ kacaa noo le bii. Aniŋ kuu jamaa jamaa doroŋ. Minnu be Gambia jee anyway. Some of those wolu ye Kombo doroŋ affect directly, others ye Gambia bee affect. So, ate wo kacaa kiliŋo lem daa, m baadiŋ bunda jaŋ. So, ŋa n na hakkiloolu fenke, ŋa i laa ɲoo kaŋ, ŋa jiibee m be ke la ɲaadii le. So, butuwo, m be wo le to jaŋ bii fanaŋ. Thank you. Ŋa a moyi Ɲanco si maakoyi noo wala domandiŋ, m maŋ a loŋ baŋ, Fat Jaw. Yeah, ŋa a moyi Ɲanco si diyaamoo kumaasi noo le daati. Thank you, Dave Banka. Tooɲaa lom de, n fanaŋ ŋa i la wo press release je le, bari komiŋ Salaji wo la issue sukuta Salaji, bari ɲiŋ corona issue miŋ be tambita teŋ, moo maŋ naa meeting kende ke noo, ate be kafoo maŋ naa meet noo, ka decide where we gonna take it up from. Bari sooma ŋa jiki ko, i ko human rights organization doolu bi naa la puru niŋ i si beŋ fanaŋ puru ɲiŋ Salaji kuwo. So hani saayiŋ ŋa miŋ be m bulu, wo le be m bulu, kabiiloolu bee be beŋ na le, i ko i ye minnu compensate, minnu maŋ compensate, i ko daamiŋ mu layout ti, a tara jee maŋ ke layout ti, i ye dulaa doolu minnu waafu, i ka a fo layout o le mu, anduŋ a maŋ ke layout o ti. Aniŋ fanaŋ, very weird fenkoolu fanaŋ, for some reason, AMRC, wo Salaji, banku jamaa bi jee, kene jamaa bi jee i ye waafu wolu le yaa. Wolu le, moolu ka a fo i ye soto wolu le bulu. So nte maŋ a loŋ aniŋ Sukutankoolu maŋ, they have no affiliation, no clue who AMRC is to take their, i be la land taa la. Bari moo jamaa niŋ i ye i ɲininkaa muŋ ne i siija, i ye ɲiŋ soto jamaa le bulu, i ka a fo le ko AMRC. AMRC ye a soto physical planning bulu, muŋ dalili le ka naa, and why Salaji, and why moolu la plots. Wo fanaŋ be n jaaxal la. So, hani saayiŋ miŋ be m bulu wo le mu ɲiŋ ti, i ko i ye moolu minnu la kenoo, moolu minnu be i la kenoo taa puru ŋa naa naŋ, i be leetaroo safee la le, i la lawyer be maakoyi la le leetaroo safee, then they send it to physical planning puru ka explain. Because i ka a fo miŋ ye ko haa ŋa ɲanta karambuŋo le loo la jee, i maŋ soŋ ŋa wo le loo, anduŋ wolu ye kodoo joo le wo lopitaanoo la, wolu bee mu private clinic olu niŋ private personnel le ti. It has nothing to do with government or public service. I ka a loo minnu ye jee faŋo, i ka minnu la bankoo taa, i ka a loo jee, wolu te wolu afford la noo. So, but still i ka a taa i bulu le, i ka a taa le, i ka a fo ko n jita ke lopitaanoo ti, niŋ i ko lopitaanoo le mu, i be a fara la le, i taa dii Dave la, maybe Dave be private clinic le ke la jee, Doctor Conteh some other thing ke jee. So still, i ye a taa le, and i ye a taa le, i maŋ a taa kankaŋ, and i maŋ maarii joo kankaŋ. So hani saayiŋ, wo le be keeriŋ, we are putting some information together, i ye maaɲaalu minnu ke jee, aniŋ not just physical planning, saate diŋolu faŋo dammaalu ye minnu bee jahasi. Sometimes doolu ka waafuroo le ke physical planning ye, but physical planning be a make sure la wo kabiiloolu niŋ wo moolu le toolu be tara la waafuroo la. So, ŋa so many dubious activities niŋ information le discover, which is very, very alarming and very disturbing as usual. But n be a follow la le domandiŋ domandiŋ, ka juubee n be a bee firiŋ na ɲoo ɲaamiŋ. I ye minnu la dulaalu taa unfairly fanaŋ, you know, i be naa la back ɲaamiŋ, back to the discussion with them and then making sure, you know, you compensate properly. Okay. Wow. Yeah, Nyanchu, a baraka baake butu. N ka follow mo, the rest of the guys butu, ali wo moyi le wo. Ɲiŋ Kombo banku kuwo keta ɲaamiŋ, is very, very dangerous. Ntolu ɲanta ka hakiloo tu baake Kombonkoolu, because i ka n dammaa le bulandi ɲoo la very, very seriously. So, i ye wo je le ko, itolu, i be moo doolu le taa la from within the community itself, wolu le ka dulaa ɲiŋ waafu i ye. So, butu niŋ i ye a tara ite wuruta, niŋ ite wuruta ko, i ye a fo ɲaani i faamaa Banka le ye jee waafu. Wante i ye a fo mama Famara le ye jee waafu. Bari a tara, you know, i ye ko asono miŋ ke jaŋ, doo i buka right information faŋ fo Banka aniŋ Famara janniŋ i be jee waafu la. So nte be kamfaa la Banka kamma. Banka fanaŋ be kamfaa la kamma, diŋolu fanaŋ be kamfaa la ɲoo kamma, ne baadiŋyaa be kuntu la. So wo le mu Kombonkoolu is a major problem miŋ ye a loŋ ko n ɲanta ka n hakiloo tu jee. Te ŋa ɲiŋ kacaa miŋ jandi wo tumoo ŋa a fo moolu ye n ko i ye ko hani banku waafoo faŋo, niŋ i ɲanta ka bankoo ɲiŋ waafu, moolu, n na moolu fuwaaroo le mu ntolu. Ntolu mu baadoolu le ti faŋ ko ɲaadi. So doo bi jee fo n si n na bankoolu fo n si i waafu, bari banku waafoo fanaŋ, fenkoo bi jee le, type bi jee le, i si i la bankoo waafu. Kana i la bankoo waafu moo yaa miŋ ye a loŋ ko a ye bankoo ɲiŋ taa le forever. Moo jamaa le be Gambia le, wolu loŋ ne, ntolu le maŋ wo loŋ. I si i la bankoo dii i la, i ye a fo it's not freehold, I'm gonna give you my land to you on leasehold. N be n na bankoo waafu la i ye maximum 99 years. That's actually by default. Then afterwards, then, niŋ a bi naa muru la n na moolu yaa le. Bari n na moolu maŋ ɲiŋ loŋ, so, moo maŋ ɲaŋ na ka i la bankoo waafu. But at the same time, doo ɲanta ka, we need to be realistic, ka a loŋ ko n na moolu, ntolu maŋ ke fankamaa. So n na moolu doo bi jee fo i si i la bankoo waafu, i maŋ choice soto jee. Bari fo i si a ke noo informed choice, i ye a loŋ ko i ka miŋ ke at least, i dimbaayaalu ɲaato, a to duŋ in two generations or even three generations or so, i la moolu kana taa in a position whereby i maŋ dulaa faŋo soto, i be sii la daamiŋ. So, ɲiŋ ŋa a fo one time, niŋ Ahmad Manjai ye a fo, n ko a ye ko maybe it's important, ɲiŋ VDC miŋ be suwo kono, niŋ lawyer doolu, Kombo lawyer le si ka moolu maakoyi. I ye a fo i ye ko ɲiŋ, i ye ɲiŋ option soto, i ye ɲiŋ choice soto, niŋ i lafita ka i la bankoo waafu. N maŋ lafi i ye i la bankoo waafu, but we know you have to sell it, fo i si i la bankoo waafu doo bi jee. But niŋ i ye a waafu, be aware of this. Yeah. So, niŋ i be i la bankoo fanaŋ waafu la, i niŋ moolu miŋ be suu kiliŋ, kabiila kiliŋ, ali diyaamu ɲoo ye. Moo kana ke nuu ɲoo la, i be taa bankoo waafu la, then a ye naa ke malu baa ti jee, ŋa n na moolu bee loŋ. So everybody took it personally. a ke feŋ sentani baa ti family teema, a be family, a be baadiŋyaa tiɲaa la. So wolu, those are very, very important because n ka wo le fo, fo moolu, fo n se n na moolu karandi. Then we have to be very careful niŋ ŋa ɲiŋ karandoo fo moolu ye, because sometimes niŋ i ko karaŋo, moolu ka miŋ ke karaŋo loŋ ko miŋ tara, i tara university le. No, karaŋo maŋ ke university doroŋ ti, aniŋ feŋ ko. Karaŋ mu, i ke i la moyi moo doolu la, i ye taama, i ye moo doolu fanaŋ ka kuwo ke ɲaamiŋ, ka taama ɲaamiŋ, a ka i nafaa, i fanaŋ ka wo copy. Wo fanaŋ mu karaŋo le ti. So, fo n se ɲoo maakoyi daal wo ɲaama. So, nte ŋa a miira wo fanaŋ is important. Miŋ ye a loŋ ko we try to bring that into the equation. That ŋa realize, ŋa appreciate, ŋa accept ko ntolu mu fuwaaroo le ti, moolu face la bankoo waafu niŋ i dewuta, bari ŋa a tara i ye i karandi, i ye a loŋ ko niŋ i ɲanta ke la bankoo ɲiŋ waafu, what options they have. So nte ŋa a miira wo is very important. But that, I don't know if you got to say what you can add to that. No, Madam Farms niŋ, yeah, ka fo ko Mane kundankoolu le ka taa dominate, ŋa Dramé kundankoolu. Yeah, Dr. Conte, well, yeah, Dr. Conte spoke already. I think he's gonna be, what's it called? He's gonna heavily be, what's it called? Dave, Kuntu, well, let me add this fanaŋ jee. I ye a loŋ i bota a fo kaŋ ko ndamaalu, i ka ndamaalu le kuŋolu sendi ɲoo ma. Not ndamaalu, i ka baŋ, country bee, saati bankoo bee le kuŋolu sendi ɲoo ma. Yeah. Niŋ ite bota Serekunda, Dr. Conte bota Banjul, ɲiŋ doo bota Bakau, i ye a allocate land la Salaji. So, i ye a buusi nte la, i ko ɲiŋ jiinaa karambuŋo le ke jee. In the next 6 months, ŋa Famara tara a be bulloo la jee, it's private, it's so very private. Nte be hostile liŋ ko, ɲiŋ ye n na kenoo le, ɲiŋ te a loŋ na faŋ, Famara te a loŋ na hostility ɲiŋ ka bo muntoo la, and the reason, because wo ye genuinely kenoo le saŋ i bulu. Wo maŋ wo loŋ. So, doo bi jee niŋ wolu taata le moolu ye confront, i se a je wolu fanaŋ ye panic, i ka AMRC consult. AMRC ye i jandi na what's going on. Bojankunda ka taa loŋ. Wo ye taa physical planning. So, wo soboo faŋo, a tara doolu niŋ i naata sii, itolu ka a miira le ko n naata le, i maŋ lafi ŋa sii Salaji. Salaji minnu bi jee, they are so hostile, i maŋ lafi ŋa sii jee, which is not the case, because niŋ n be tambila la, i ye n na dulaa tambulu, i ko n ye ko diyaakuyaa karambuŋo loŋ, ali maŋ compensate, ŋa naa seyi, ŋa Dave tara jee, a niŋ a la private home. Wo be a fo la ko ɲinnu they are so hostile, what's the problem? Ite fanaŋ be a fo la ko ɲiŋ bota mintoo la, how did he get this? Because ɲiŋ mu ntaalu ti. So, i ye wo, you know, department miŋ ye a loŋ ko i ɲanta moolu allocate la dulaalu to, saatee bee, everybody sits in harmony. Instead, itolu le ka ɲiŋ community issue bee instigate moolu teema. Haa, wolu mu muntoo, haa, i ko moo kana sii jee, diyaakuyaalu sii jee, a tara duŋ i ye a buusi moolu le la. I naa a dii alitolu la kaŋo kaŋ miŋ mu wuliyaa ti, because i maŋ karambuŋ ke jee, i maŋ lopitaan ke jee, i maŋ jaameŋ ke jee, i maŋ football field ke jee, i maŋ feŋ feŋ ke jee for public service. A tara i ye a taa ite bulu wo le kaŋo la, i ye naa i fulaŋo tara siiriŋ jee. So, i ka bankoo fanaŋ diŋo bee le ɲaami ɲoo kaŋ, i ye moolu hostile towards each other, a tara wolu bee, they are genuinely, you know, i bee be i la siloo le kaŋ, they are not wrong at all, but just because physical planning na. Gambia i ka taa le siloolu faŋo domandiŋ dindi, i ye nakiitaalu ne i bi taa daameŋ. I ye a bee miniŋ miniŋ silaŋ, i be shock la le faŋ ko 20th, i be ɲiŋ jamaanoo miŋ kono, Gambia ka feŋ ke teŋ ne, design teŋ ne, wo i ka kuwolu allocate wo le ɲaama. It's so backward. Definitely. So, batu ŋa ali bula ali ye continue. N lafita wo le add la, i ye a loŋ ko community, not just community dammaa, i ka wolu le seŋ. Because i si naa noo le Mane Kunda kaabiiloo la kenoo, i ye Dave pick, wo ye Banka pick, i niŋ Banka ye taa fere, Banka ye taŋ waafu, moolu la kenoo bee waafu, brother niŋ uncle, moo te a loŋ na. I ye wo le saani. Wo fanaŋ naa fe, a tara itolu le niŋ Banka be ɲoo la. Niŋ i ye a ba, i ko Banka ye ko m be jaŋ waafu la, bari ite le too be tara la jee. Be ko ite le ye a waafu, i be feŋ dii la Banka la le. So there is a lot, you know. So the best thing is, i ye ɲiŋ study doroŋ, i ye a juubee, i ye moolu minnu displace Salaji, original owners, i be i compensate la ɲaameŋ. Because niŋ wo nteŋ, ɲiŋ kuwo maŋ taa la dulaa, we're gonna be digging on, niŋ m be unravel la, a maŋ taa la ɲiiɲaa la in any form. So it's gonna continue. Okay, a baraka baake. So, Abutu, okay, Famara, Dr. Conte, whoever wants to chip in. Yeah, thank you so much, Fatu. A baraka baake, you know, Salaji la problemoo ɲiŋ, m be a follow kaŋ baake le, because it's a concern not only for Kombo, but the entire country, because we are dealing with the government, because niŋ i ye a juubee, Mansakunda might have a good intention, why i ka kenoo dii moolu la, civil servant la minnu ye a loŋ ko, you know, maybe they cannot afford to buy a piece of land for themselves. And niŋ i naata n na land tenure system o fanaŋ juubee, Mansakunda ye rights do kenoo doolu to le ka wolu doolu dii. Yoo, but communities also fanaŋ also, they have their rights in certain areas. So niŋ mansakundaa la interest come over the interest of the community, then ŋa a miira process o ɲiŋ ɲanta ka transparent. And wo le mu issue ti jaŋ, because niŋ i ye a juubee, mansakundaa ka ɲiŋ kenoolu miŋ dii, you know, civil servantolu la, you know, sometimes a buka advertise, moo buka a loŋ faŋ ko mansakundaa ka naa kenoo dii Salaji le. So anybody miŋ ye a loŋ ko you are under grade 1 to grade 5 in the government integrated system, wolu le qualified, wolu le ɲanta ka apply. You know, i buka understand kuwolu ka ke ɲaamiŋ. So i ka jee ke jee ke le sometimes doroŋ, i ye a moyi ko, you know, kenoolu be dii kaŋ ne. Wo mansakundaa la civil servantolu be kenoolu apply kaŋ. Yoo, i be a dii kaŋ ɲaameŋ, i ka selection o ke ɲaameŋ, i ye criteria miŋ taa, you know, a bee maŋ seneyaa, because at the end of the day, sometimes i ka a je director kiliŋolu minnu ye a loŋ ko they have land already, you know, wolu le ka naa muruŋ kotenke ka kenoolu soto dulaa doolu to koteŋ miŋ ye a loŋ ko they are laid out. Because miŋ keta wo le mu ɲiŋ ti ko ite director loŋ ne physical planning, doo ye director loŋ ne lands and surveys. And ite maybe you are a government civil servant, you know, you are even able to connect those people. Ka a tandi ko ŋa application o submit le, Dukara, ali maakoyi, I need a land, either for your second wife or maybe another member of your family. So i be a je la ko process o ɲiŋ buka seneyaa, a ɲanta seneyaa la ɲaameŋ. Because niŋ a seneyaata, there will be no conflict of interest, whereby government te kenoo dii la moo la, moo doo ka taa muruŋ a ka a waafu, walla i ye kenoo taa saatee moolu bulu, i ye taa i ye a waafu, saatee moolu maŋ a kalamuta. Because i be a je la ko niŋ mansakundaa ye moolu la kenoo taa, i ɲanta ka i compensate, na constitution o ye wo le fo, law ye wo le fo. You understand? Niŋ a tara ko laa, i ye kenoo miŋ taa, i lafita a ke la karamboŋolu ti, i lafita a ke la marseelu ti, i lafita a ke la kuu doolu ti miŋ ye a loŋ ko a be saatee moolu bee le nafaa la. You know, wo bankoo moo bee le nafaa la. Then obviously, wo kenoo ɲanta taa la ɲaameŋ, i ye a taa minnu bulu, i ɲanta a loŋ na le a ka duŋ muntoo le, process o fanaŋ ye seneyaa, kayitoolu fanaŋ bee ye seneyaa. Alkaaloolu minnu ye a loŋ ko they are in that community, they are also aware. So that i fanaŋ ka taa the same place, i ka kenoo ɲiŋ waafu, wo kaabiilankoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le taa mu jee ti, wolu fanaŋ ka kenoo ɲiŋ fanaŋ waafu, a tara i niŋ mansakundaa maŋ bo ɲoo to. Because ɲiŋ development o miŋ bee keta Salaji, niŋ a tara ko mansakundaa ye process o ɲiŋ seneyandi at the very beginning, ko community ate le taa mu la ɲiŋ land ti, but then mansakundaa sulata jaŋ ne pour ka a ke layout ti, ka moolu maakoyi minnu ye a loŋ ko i buloo maŋ i koo beŋ, i maŋ siibulaa koleyaa ti i bulu. Then obviously, niŋ wo process ɲanta seneyaa la, Sabijinkoolu ɲanta a loŋ na le ko na ɲiŋ kenoo mu layout ti, mansakundaa sulata a la pour ka a dii jaŋ walla ka public amenities olu ke jee. Then i be a je la ko minnu affecta, you know, then i be a juubee la le fo i be wolu move la to another location, or i be a juubee la fo i be wolu compensate la le. I si a je ko moo bee si tara in the beginning. Yoo, AMRC la involvement here, I don't know, because AMRC is Asset Management and Recovery Committee loŋ baŋ, I don't know. Yeah. Commission. And that came up, commission, yeah. And that came about, you know, after, you know, 1994, you know, take over, the new administration came in, Jammeh's administration came in. They were after lands minnu ye a loŋ ko moolu ye i soto illegally, or maybe mansakundaa dookuulaa doolu ye land doolu soto. So wo commission o ɲiŋ, wo la dookuwo mu wo le ti ka lands o recover minnu ye a loŋ ko i taata niŋ siloo la, i maŋ taa niŋ siloo la. You understand? So i be a je la, that is also a big conflict of interest here. You know, physical planning, AMRC, fo wolu ka kenoolu waafu moolu ye, and wo kene kiliŋo moolu be sabatiriŋ jee, development o be ke kaŋ. So it's so confusing. So in the end, nte ŋa a miira, you know, kuwo ɲiŋ maŋ arrange, a maŋ well coordinated at all. And then i be mansakundaa le blame la ɲiŋ na, and therefore they have to be held responsible for any mess i be miŋ ke kaŋ Sabiji right now. So Sabijinkoolu deserve to get their place. I ɲanta ka i la palaasolu murundi i la, you know, and niŋ i maŋ i murundi i la fanaŋ, then i ɲanta ka i compensate. You understand? I ɲanta taa la daameŋ. Yoo, DFA ye dulaa doo fanaŋ maa, ntelu dammaalu ka duŋ ɲoo la. Wo fanaŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Ko niŋ issue naata na saatee kono, niŋ i ko kabiila kaari le dunta kabiila daa to, walla kabiila kaari, ntelu le dammaalu ɲanta ka ɲoo moyi foloo janniŋ i be taa la mansakundaa kaŋ. Bari niŋ mansakundaa ye ntelu faŋo dammaalu je keloo la, at the end, i ka naa mansakundaa le faŋo ɲaa dundi ntelu dammaalu la. Because at the end, i be a je la ko ɲiŋ moolu maŋ organize, then i be a je la ko the power that the mansakundaa be lafi la ka wo power ɲiŋ faŋo le use kotenke. I ye a je. So ka naa moolu bee fatandi jee la. A tara ko ɲiŋ community, they have their own right. They have the right to own that ownership of that area. I ye a je. So wo le be jee. And this is why Kombo Yiriwa Kafo la existence is very important here, because they are going to be a body miŋ ye a loŋ ko they are going to fight this injustice miŋ ye a loŋ ko a be happen kaŋ in Kombo. Because sometimes our VDCs are also not very strengthened enough ka ɲiŋ kuwo doolu challenge at mansakunda level. Sometimes the division among ourselves, a ka a tinna le faŋ n buka any step taa noo miŋ ye a loŋ ko n si mansakunda challenge noo, ka n na rightsolu yitandi i la. Aduŋ mansa fanaa ka wo opportunity le fanaa taa. Baawo people in the government, sometimes i ka i la selfish interest le juubee. Because i be a je la ko layout be daa wo daa, director of planning or minister of local government and land, permanent secretary, i ka kenolu soto all these places le. Or i ye family members soto minnu ye a loŋ ko i ka wolu dulaalu dii i la when they should not even be entitled. You know, if you have one property from the government once, you should not have it again and again and again. And your family members should not even, you know, niŋ i be a soto la, because they are all Gambian. They're supposed to have a land. But the process of ɲiŋ a maŋ seneyaa at all, and it's open for corruption, you know, definitely. So in this case, that Sabijinkoolu deserve to get, you know, justice on this issue. And I think government is totally responsible. Okay. Famara, baraka baake. Janniŋ Dr. Conteh, wo Famara be jump la, I just want to make one point, Famara. Because I think ntolu faŋo, even Komboŋ aniŋ Gambianolu bee, we just this admission that the government can take the land if they want to give it to somebody, I think it's wrong. I think this State Land Act, we need, Komboŋ, we need to make every effort to make sure we repeal it. Because it's selective. You cannot call Kombo lands belong to Gambia bee le, but Jarankoolu niŋ Kiyankoolu niŋ Badibunkoolu la bankoo, itolu taa maŋ wo ti. I think that's very problematic. So, wo nte ɲiŋ ka a fo ko, you know, Kombo land is, what's it called, a state land. State land can, it can just basically just say, oh, this swap of land, we're gonna give it to so and so and so. I think we need to move away from it. Me, I spoke to a lot of lawyers about this even back home. It's a law meŋ ye a loŋ ko i ka a misapply le, and they misapply to a very, very devastating effect to Komboŋkoolu. So, wo premise ɲiŋ faŋo, we want to move away from that completely, and I think we need to challenge this in court. So, it's discriminatory. I buka bankoo bee jiibee, i ye a fo, ɲiŋ moolu, alitolu taa miŋ ti, ali la inheritance. Ɲiŋ bankoo, come to remember, ɲiŋ bankoo ɲiŋ na inheritance lom. Meŋ ye a loŋ ko maamaŋolu le ye a tu n ye jaŋ, mumuwolu. So i ko n ye ko ntolu maŋ ke, ntolu mu feŋkoolu, baadiŋolu le, n ka bula kono dookuwolu le ke, faroolu niŋ kunkoolu, ŋa ɲiŋ ne tu ali jaŋ. So, niŋ i ko Badibunkoolu maama ye i taa tu i ye jee, i ko bari wolu taa le mu, hani saayiŋ itolu la taa mu, bari nte taa, n maama ye miŋ tu n ye jee, nte taa nte wo ti, Gambia bee le taa mu wo ti. Wo, a maŋ correct. So, wo, I think that's very problematic. I think we need to, n ɲanta ka try le baake baake pour wo, a ye bo ɲiŋ luwaa bukoo ɲiŋ to. So, moo kana kata kaŋ ne daal anyway, niŋ ɲiŋ député miŋ be buŋo kono, niŋ moolu, niŋ ntolu diyaamuta jee, miŋ ye a loŋ ko, they understand that, and itolu fanaa, they will see what they can do. But political anyway, but fo ntolu fanaa, fo n se force ŋa press wo ɲiŋ ke i kaŋ pour ka ɲiŋ change. Because if you, ŋa a fo ɲaamiŋ, I don't want to repeat myself so many times, but it's just not fair. It's just not fair that my inheritance can belong to the state, but somebody, just by the virtue of the geography, wuluuta daamiŋ, by history, itolu, i maama ye miŋ tu i ye jaŋ, niŋ i mumu, itolu taa mu wo ti, bari nte taa, Gambia bee le taa mu wo ti. Wo maŋ correct. Ala baraka baake. Yeah, Dave, I mean, Son, I think you are absolutely right. And that's the core of the problem. And that is, Kombo is being treated in such blatant discriminatory fashion. Because niŋ i ye a korosi Kombonkoolu, ɲiŋ land is, like you said, ɲiŋ mu keetaa feŋo lemu. Ntolu mamoolu, i maŋ feŋ wala, i maŋ feŋ soto, fuwaaroolu le mu i ti, hani feŋ te i bulu. Miŋ doroŋ be i bulu, wo le keno, dookuu keno, i ka wo, because itelu fanaŋ ka i daaɲini wo le la, wo le mu i la daaɲinoo ti. I la daaɲinoo bee kew, i la kunkoolu le mu, i la faroolu, aniŋ wo siifaalu. I ka a bee mu wo le ti. So wo daaɲiniŋ dulaa, kabiriŋ i fanaŋ be bo la jee ko, butuŋ de nte feŋ te n bulu de. Bari daaɲiniŋ dulaa n si wo tu ali ye jaŋ, kenoo miŋ ye a loŋ ko ali fanaŋ si a dookuu noo, ali ye ali faŋ munafaa noo a la. This is all they have. So niŋ i ye wo taa i ye a dii moolu la, moo doo ka naa naŋ ka naa bori a kaŋ, oh, ntelu be ŋa luwaa le dadaa ko, luwaa miŋ ye a loŋ ko ite la wo daaɲiniŋ dulaa, n si naa loo ŋa a taa i bulu, ŋa a taa n ko moo bee le taa mu saayiŋ. And then niŋ a diyaata n ye faŋ ŋa a dii moo doo la faŋ, wonde ite maŋ ɲaŋ na kuu noo la wo to. So in the end, a ye a tinna le Kombonkoolu la wealth, because n na alifaalu ye wo doroŋ tu n bulu. Wo wealth naata, a naata appreciate le, a la value le naata increase. Kabiriŋ a la value increase ta, mansakundaa moolu ɲaa ye wo je rek ko fa, aha. I ye a loŋ luwaalu be jee le miŋ ye a loŋ ko n si ɲiŋ feŋo, n si a ke noo n taa ti le. I ye wo wealth taa doroŋ, wo n si keetaa feŋo miŋ ye a loŋ ko saayiŋ is wealth. I naata i ye a bee konkono kurup, i ye a taa i ye a duu i faŋ bulu, aniŋ i la kafuɲoomaalu. This is what they have done. So, wo be wo le ko moolu ye bank account, n na alifaalu ye dookuwo ke, i ye kodoo taa i ye a kafuŋ kafuŋ i ye a ke bank. Luŋ kiliŋ doroŋ, mansakundaa ye naa ko, ali la ɲiŋ bank account faŋo, in fact, alitolu tanta saayiŋ, m bee le taa mu saayiŋ. I ye kodoo taa i ye a talaŋ talaŋ moo bee ti, ma ite si i ye i buloo laa ɲoo kaŋ. This is, literally, this is what has happened. So a ye a tinna le ɲiŋ land ye a tinna a ye moo doolu fankamaayandi Gambia, miŋ ye a loŋ ko i maŋ bo na dulaa to, i maŋ bo Kombo, i maŋ jee faŋ kuu loŋ, alifaalu bota wo land kunna ɲaamiŋ, i ye a protect ɲaamiŋ, i miŋ be, i maŋ feŋ feŋ loŋ jee. I naata doroŋ i ye muna faŋa la. And a bee coo mansakundaalu a bee facilitate. So niŋ i ye a korosi mansakundaa ka a fo miŋ faŋo la ko haa, state land niŋ fenke niŋ fenke, puru mansakundaa ɲanta moolu maakoyi la ɲaamiŋ, i se ɲiŋ land use la. Ntolu ŋa ɲiŋ land, mansakundaa ɲiŋ land miŋ bee buusi Kombonkoolu la caw. I ko i be a fenke. Moo ye kiliŋ yitandi n na baŋ, i ye a fo n ɲe ko mansakundaa ɲiŋ land felentiŋ, i ye a use ɲiŋ na puru Kombonkoolu ye i faŋ nafaa. A maŋ ke ko i ye lopitaani le build jee, a maŋ ke ko i ye karambuŋ le build jee, a maŋ ke ko i ye sila le build jee, a maŋ ke, i maŋ feŋ ne ke jee, miŋ si a fo miŋ na ko, saayiŋ de, ɲiŋ dulaa kenoo taa, puru n faŋo la nafaa lemu ko, wo le n ye a taa. It's always going to private hands. Moolu, a ka taa moolu le buloo kono, miŋ ye a loŋ ko i be a taa la, niŋ a diyaata wo maarii ye a waafi faŋ, i ye kodi baa kataŋ kataŋo soto jee. Wo Salaji land miŋ i ye a buusi Sukutankoolu la, i ye a dii minnu la, wolu moo wo moo niŋ i ye fo land waafi la bii, million, million, million le i be wo le soto la jee. Muŋ ne Fatou Jaw Manneh miŋ ye a loŋ ko a faa ye a jee dookuu, a maama ye jee dookuu, a mumu ye jee teyi, a mumuloolu ye jee bataata jee kono, jee protect. Kabiriŋ i naata Kombo Sillah keloo dulaalu miŋ dii i la, because i ye keloo le ke, doolu faata wo kele dulaa, a ye keloo ɲiŋ tabinta a ye a dii i la. Moo doo ye naa naŋ bii de ka a ko Fatou Jaw Manneh ko, ɲiŋ land m be a dii la Pateh fenkelu la jana. Wo ye taa, niŋ a diyaata wo ye luŋ, wo ye sii doroŋ a ye a waafi, a ye 10 million, 30, 20 million dollars soto jee. Fatou bulu kenseŋo be looriŋ. How is that fair? I mean, ɲiŋ land miŋ bee ka fo teŋ ka mansakundaa, ka luwaa miŋ faŋo le, luwaa miŋ faŋo safee faŋ. Ko mansakundaa ɲanta ɲiŋ land taa noo le. I ye landsolu miŋ bee buusi Kombonkoolu la, moo ye a yitandi n na land kiliŋ, i si a fo miŋ na ko i ye a taa puru Kombonkoolu la nafaa la. Nafaa la, a te jee. Ate kiliŋ a te jee, niŋ a tara nuŋ i ye a taa le faŋ i ye lopitaanoo le bula jee. M maŋ a miira moo be complain la wo la ko. Moo be a fo la ko, hey, you know what? Niŋ i taata lopitaanoo la, mansakundaa lopitaanoo loo n ɲe jee. Niŋ a tara karambuŋolu loo n ɲe jee, moo si a fo ko, mansakundaa taa ye karambuŋolu loo n ɲe jee ko, ali ŋa wo diyaamoo bula. Wala na, niŋ i ye kuu le ke jee, miŋ ye a loŋ ko Kombonkoolu bee, bari ntolu la wo dulaalu bee caw, kenoo miŋ bee buusi naŋ caw, hani kene kiliŋ te jee. Miŋ ye a loŋ ko i si a fo ntolu la nafaa. A dina saayiŋ hani wo strata fiiloo miŋ hani ntolu bulu jee, Burufutunkoolu taa. I ko fondinkeelu puru i ye fiiloo ke noo daamiŋ faŋo ye, i ye katadanfoo ke noo jee. I fanaŋ ye steel kensa santesolu ke noo jee. I ye i faŋ nafaa le. I ko fanaŋ te ke la. I be looriŋ a kaŋ. This is the problem. So, mansakundaa ka loo, feŋ feŋ si Kombonkoolu nafaa daamiŋ doroŋ, i ka a te ke la. I ye luwaalu samba naŋ butuŋ kuma diimaalu be faa TDRL lem ɲiŋ dalti jana, fenke naŋ jana, a bee nonsense diyaamu. I lafita a suuɲaa la doroŋ puru ka a dii private individuals le. A bee mu wo le ti. Niŋ i ye a duŋ wolu buloo kono, wolu taa ye, wolu keta millionaire ti overnight. Ko strata fiiloo be daamiŋ bii, niŋ i ye wo taa, i ye wo kuntuŋ kuntuŋ ɲoo teema, a talaŋ talaŋ ɲoo teema. Wo kene wo kene i be a waafi la bii, niŋ i maŋ 20 million soto jee rek, i ye a fo n ɲe ko wuloo hayina ka taa. Wo le ne ɲaa be ɲiŋ dulaalu kaŋ, wo doroŋ noŋ, puru ka a suuɲaa doroŋ, ka a ke i faŋolu taa ti. Butuŋ Kombonkoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le la land mu, wolu le batata a kunna, wolu le ye jee dookuu, wolu le ye jee kunkuŋ, wolu le batata jee, wolu le ye jee seloo teyi. I ko, i be a fo la ko haa, luwaa le maŋ soŋ, luwaa le ye a ke teŋ, mansakundaa la land le mu, mansakundaa le ye a ke teŋ. A bee caw, puru ka a taa, i be a taa la ɲaa la, i ye a duŋ i faŋolu buloo kono. N ko a bee keta teŋ. This is the problem. Because niŋ wonte wo strata kenoo be daamiŋ bii, ntolu maŋ ɲaŋ ne, Burufutunkoolu maŋ ɲaŋ ne tara keloo la luŋ wo luŋ nuŋ. Fo m be jee force to loo kaŋ faŋolu ye. A maŋ ɲaŋ ne ke la wo ɲaama. Niŋ n naata mansakundaa ɲanta a fo la ko, yoo, kayitoo felente, bada ka be sikala ka be karammoolu, skill center solu niŋ fenkolu le ke, aniŋ soccer field niŋ fenkolu. Wo mu nafaa, moo bee nafaa kuwo le. M batu ŋa kayitoo bee dadaa ali ye saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. In fact, mansakundaa faŋo be ali maakoyi la, m be funds olu sara la ŋa a jiibee, m be ali maakoyi la, ali ye stadium faŋo loo jee, ali ye ɲiŋ ke jee, ali ye ɲiŋ ke jee, ali ye ɲiŋ ke jee. You would think that's what's supposed to happen. Bari ko ba wulenke, haa, i ye a loŋ TDA le jaŋ ti, haa, i ye a loŋ feŋ, a bee wuliyaa, hotel maŋ taa loo la jee, a bee be ke la private residence le niŋ i buloo laata a kaŋ. Yoo, so, wo nafaa le, hani hoteloo miŋ ka co, hoteloo miŋ faŋo be Brufut teŋ. Brufut ka jamaa le faŋ nafaa hoteloo la. Ŋa miŋ je jee, a tax kodoo le, a dookuwo le, a nafaa le, a tinee le. This is the problem. So this is broad, yo, this is broad daylight robbery. Why nte niŋ ŋa miŋ a koolaa ka m baloo jani ko dimbaa? Because injustice miŋ be keriŋ jaŋ is outrageous. Niŋ i taata Gunjur bii, wo Golden Lead miŋ be jee, a ye Gunjurunkoolu, a ye i nafaa muŋ ne la? I ye a tax code le je baŋ? I ye a employment le je baŋ? I ye a economic activity le je baŋ? Nothing. The only thing a ye miŋ ke la, wo le mu sunkaŋ baa le mu, bataa baa, a ye i la environment bee tiɲaa, a ye i la living fenkolu, i la sila ɲoo miŋ faŋ soto puru ka i faŋ muna faŋ la, a ye a bee tiɲaa, i la daaɲiniŋ dulaa. This is all they have done. Wo fanaŋ niŋ, i ye a loŋ government ye right soto ka a ke teŋ, government ye luwaa bi jee le, luwaa faŋo fele safeeriŋ jaŋ, a ko Fisheries Act, i si a ke teŋ ne, i ye a feŋ ke teŋ, i ye a dundi ɲaŋ na, a bee nonsense diyaamu. A bee is all suuɲaaroo doroŋ noŋ. Ka na environment destroy without no regard, because a maŋ itolu affect la. Ka na kenoolu suuɲaa without no regard, because a maŋ itolu affect. Ka na dulaalu taa le ka a bee tiɲaa m buloo kono, i ye a dii i faŋolu ye i faŋ enrich, because i maŋ lafi ntolu ŋa feŋ soto jee. This is the problem. Bari i ye a loŋ Banka, m maŋ lafi kuntu, ɲiŋ maŋ ke Kombo issue doroŋ ti. Niŋ i ye fisheries, niŋ i ye Gunjurunkoolu, niŋ ite ye a miira ko wo damage, a sunkaŋo bika futa ite la, because ite maŋ bo Gunjur. Ɲiŋ ye miŋ ka bo muta Gunjur, wo ka biriŋ Banjul fo Koina, wo ka wolu bee le supply ɲee la. Exactly. Yeah. Exactly. Luwaalu minnu ka a fo government luwaalu, Gambia diŋolu faŋo le ye wo luwaa londi ko haa. Thank you. Wo luwaa kuŋ to, nte ŋa a miira ko i la miiraroo, i la bankoo ye, a ɲanta tambi la wo la le, i ɲanta a fo sii la le, i ɲanta problemoolu suutee la wo luwaa kono. Because ite te a fo la ko nte maŋ bo Kombo, so ali naa doroŋ, m be mansakundaa ŋa Kombo land bee ke mansa la land. Ite ye miira. Thank you. Woto, i ye hoteloolu bo Kombonkoolu la laanoolu le kaŋ. Ɲiŋ real estate fenkoolu bee, Kombo diŋolu maŋ fara dookuu dulaalu soto, wo bindee dulaalu soto, fondinkee bee resort to drugs niŋ petty crimes to. I ye naa seyi ka a fo ko haa parliamentarianolu bee, ali bota Gambia dulaa wo dulaa, you are entitled to a land. Where? Exactly. I ye wo ke Yundumuŋkoolu fanaŋ. Kombo diŋolu fanaŋ be displaced, wolu maŋ dulaa soto, i ye dulaa move jaŋ, i too bo jaŋ, i maŋ a samba noo jana. Bari parliamentarianolu fanaŋ, so wo le nante. Parliamentarianolu jamaa ti. Parliamentarianolu faŋo mu jamaa ti. Puru i ye naa i ye Yundumuŋkoo la land taa i ye a buusi a la, i ye parliamentarian i ye a dii wo la. Fo parliamentarian soto dulaa la ka tambi wo maarii. No, but as a Gambian, as somebody who cares for your country, for your community, hani luwaa ko ite mu lawmaker le ti, anduŋ ite ye a je ko ɲiŋ land issue mu issue le ti. Nte maŋ bo jaŋ, bari moolu le bi jaŋ i ye minnu displace. So because nte mu parliamentarian le ti, ite niŋ wo ŋaaɲaa baa, i ye Banka la land dii nte la. Haa, ŋa siyaa kaŋ deŋ ko because luwaa le ye a fo. And ite ye a je ko it's not right because ŋa Banka le displace, Banka niŋ a la family, Kombo is part of Gambia. Banka is Thank you. Family, i ka baluu ɲaamiŋ, i ɲanta ka baluu wo le ɲaama. Yes. So this, niŋ ŋa a miira ko Gambianolu faŋo le ka sii, ka ɲiŋ luwaa siifaalu dadaa, ka naa ɲiŋ lawmaker, we are all Gambians. I ye sii, i ye Gunjur district. Son, bari a ka munta ko moo la noise be siyaariŋ moolu la side de. A ka munta A ka n jakali Gambianolu la Gambianyaa, it doesn't matter fo i bota jee le, fo i maŋ bo jee, niŋ i mu lawmaker ti, i ka luwaa le juubee, fo niŋ ŋa ɲiŋ ke, a be bankoo diŋolu harm la le baŋ. Exactly. A be muŋ destruction siifaa le ke la. Ɲanco, atolu Salaji Haynaŋ, i ye wandi keebaa koto, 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 i ye wolu taa niŋ a la dimbaayaa, i ye i la land taa i ye a buusi i la jee. Ntolu la Brufut miŋ Haynaŋ, i ye a ke jee le, moolu la keebaa koto, koto niŋ a la dimbaayaa be koto, buŋo miŋ kono, buŋ looriŋo. I naata i ye a grade, i ye a bee boyi caw, i ko mansakundaa le be a taa kaŋ. This is what they are doing. Wo ɲaama le baŋ. Huh? Because mansakunda, muŋ ne mansakunda ti? Mansakunda mu people le ti minnu ye a loŋ ko i ka community le represent. So niŋ wolu faŋo Thank you. ka community harm, do you call that mansakunda? So luwaa ɲiŋ, ɲiŋ Lands Act ɲiŋ, n ɲanta taa la ŋa make sure i be doo fanaŋ kurukuru kaŋ ne de. N ɲanta wuli la le ŋa wo land ɲiŋ act ɲiŋ miŋ faŋo be wo bukoo kono. Ŋa taa ŋa wo bukoo, ŋa wo act faŋo taa ŋa case file in Supreme Court, ŋa a challenge, aniŋ i be luwaa kutoo miŋ dadaa kaŋ, ŋa wo fanaŋ challenge, ye make sure wolu kana let them not become law. Because ɲiŋ actual ɲanta faliŋ na le. Ka moolu la property, banku wo banku, moo niŋ moo miŋ la property rights to jee, wo bankoo buka a faŋ nafaa noo. A maŋ ke banku ti. Banka, let me give you an example. It's pointless. Niŋ ite mu lawmaker ti, i mu parliamentarian ti, i taata i ko i ye Basse la, i ye dulaa le allocate i ye Basse. I taata Basse, i ye Doctor Conteh tara jee aniŋ a la family. I ko nte wo maŋ keyaa, mansakundaa le ye jee dii n na. Doctor Conteh niŋ a la family, i maŋ a soto i be dookuwo ke la daamiŋ, i maŋ a soto i be duŋ na daamiŋ. Ite as a lawmaker, niŋ ite faŋo hakkiloo warata, i lafita harmony le, i lafita i la bankoo develop la, ite faŋo ɲanta soŋ na sii la wo dulaa kaŋ ne baŋ taŋa. Niŋ i maŋ ke suŋo ti. Definitely. Foloo ŋa miiraroo, because ɲiŋ luwaa niŋ mansakundaa bee, moolu le mu, anduŋ Gambianolu le mu. I ka ɲiŋ activity minnu bee je, sand mining, fisheries jana, lands robbery jana, a bee mu banku diŋolu le ti at the end of the day. So why would you want to go hurt another community because luwaa le ye a fo? Nte I won't, i ko i ye nte comment, i ye nte taa, i ye kara kiliŋo bee, i ko MRC le. M maŋ a loŋ MRC muŋ ne ye wolu sii, AMRC muŋ ne ye wolu sii wo to. I ko i ye nte compensate le, i ye n compensate daamiŋ, n taata ŋa keebaariŋo niŋ a la dimbaayaa bee tara siiriŋ. Wo moyi baŋ. I be n batu la. Yoo. Saayiŋ niŋ ite pareeta wo la, i be wo fanaŋ enforce la, i ye wo niŋ a la dimbaayaa bee bayi wo to. Bituŋ i ko ite naati jaŋ. Bituŋ ite fanaŋ niŋ wo kuŋo fandi ɲoo la. Nte la original, i ye wolu waafu. You know, niŋ n lafita, n be ɲiŋ kuwo nooma la le, because itolu faŋo dammaalu faŋolu ka minnu waafu, aniŋ i faŋolu ye minnu own. Danta a la, ɲiŋ physical planning, but that's not even the point. Niŋ ite be dookuwo la physical planning, ite ye a je ko jaŋ, niŋ ŋa Dave uproot jaŋ, n lafita Doctor Conteh naa fee la jaŋ, Dave niŋ a la family, jaŋ ne mu i taa ti. Ite ɲanta Dave maakoyi la le to protect that feŋko. Hani i be dookuwo la jee, i ye lopitaanoo ke jee, fine, or i ye marsee ke jee, fine. Pour compensate, i ye a make sure ko ite la wo lopitaanoo kana Dave niŋ a la community bee halaki. Because you are the government, you are here to protect the community. So, wallahi, community kiliŋo, ite ka wo rob from their land. Because i ko i taa lopitaanoo ke jee, i maŋ naa lopitaanoo ke jee, i ye a waafu. I ka wo community le tooɲee. Ironically, when ite be looriŋ, ite ɲanta wo community le support la. Yeah. You know, all communities in the country. So, i lafita niŋ i ye ɲiŋ diyaamu, i ko haa a be Kombo diyaamoo la, divisiveness lom, a maŋ. Hani de, bari, no, bari Ɲanco, nte hani n na ɲiŋ Kiyanka baadiŋolu, n na Jaaranka baadiŋolu, n bee be danda la a kaŋ ne de. N ko ko miŋ keta Kombonko la, niŋ ali sonta wo keta ali la. N ko ko ali la lansoolu miŋ be ali buloo kono jee. N ko ali taa ali ye i talaŋ talaŋ ali la kabiila diŋolu teema. Moo wo moo ye a niyo soto jee. N ko ko niŋ ali maŋ a ke, ɲiŋ niŋ i ye Kombo land baŋ na saayiŋ de, i bi naa saayiŋ saayiŋ i be luwaa faliŋ na, i ye ali fanaŋ taa daa bulandi jee. Saayiŋ, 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 saayiŋ. I te a moyi la Badibu, i te a moyi la Kiyaŋ, i te a moyi la. N ko Labunda Janoo buka fo Dabakoo. Mansakundaa moo meŋ ye wo allow, a ye moo doo la right violate, a ka moo bee la right violate in the process. A ka ke wo le ɲaama. But historically, Kombo le mu the party place ti. I te a moyi la. That's true. That's true. Niŋ i ye ɲiŋ siloo ka muta, kele kenseŋo i ka wo doroŋ ne je, bari i ɲaama maafaŋ, i ye dokoo taa, i ko i taa feŋ ne ke jee. Family si naa funti, i bee si muru baake kaɲoo kamma. Yes. But when it comes to Kombo, i maŋ empathy soto wo to, moo bee la turu tarak. I ye luwaa le, i ye luwaa le, yeah, I mean, it is sad. Nte ka wo fo moo bee de. N ko ko moo bee wuli ŋa ɲiŋ kuwo kele. Nte ŋa a loŋ ko wo luwaa n be Banka le uproot la. Why would I even want to enforce or even be part of that? Yeah. Hadamadiŋyaa faŋo, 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 wo ɲanta le ka ke baŋ? Definitely. Yeah. Yeah, ala baraka, yeah, bari, yeah, Doctor, n ko ye a loŋ ne ɲancoolu le be ɲoo kaŋ, Dramé Kundankoolu be jaŋ. Ali ye a observe le ko, ntolu bee la last name ends with EH. Bala Faal ye a observe le baŋ. Bari ɲiŋ kacaa a diyaata baake le. Bari bii, niŋ i mu dindiŋo ti nuŋ, i siita Bakaw. I si i miira. I ye a fo kenoolu miŋ be Bakaw nuŋ, fo faroolu loŋ baŋ, fo kunkoolu. I naa sii i ye i miira wo football stadium miŋ samba naŋ Bakaw, fo i Bakankoolu ye nafaa miŋ ne la. Bari miŋ fanaŋ ye nte jaahali, ɲiŋ Buuba Saaɲaŋ, a la kuwo jaahaloo warata le. Bari nte si miŋ fo ali ye wo le ɲiŋ ti ko, Fatou lafita i ye a kata. I ye moolu miŋ involved ɲiŋ land kuwo to, ali ye toolu safee, moo jelu loŋ. M be a kaŋ ne, be doing that. Duŋ ali si wo kuwo faŋ kacaa. Kaatu i ye a loŋ miŋ ye nte jaahali. Niŋ Islam ko you can marry up to four wives. So, niŋ ite ye ɲiŋ dindiŋ jamaalu soto, ali be koridaa kono. M be ɲininkaaroo ke la, niŋ ite dindiŋolu, i ye wo diŋolu soto, wolu bi taa muntoo le? Miŋ keta Bakaw. Niŋ i bi taa nuŋ school in the 1970s, i ye taa Bakaw, Bakaw be ɲaamiŋ aniŋ Bakaw be ɲaamiŋ bii, a niikuyaa warata. True. Brufut aniŋ, i ye a loŋ Sukutankoolu, i la kenoo taata le fo muntoo, fo moo doolu ko jee fo a taata le fo Serekunda, fo wo nte nuŋ? Yeah, yeah. Wo kenoolu bee taata. Bari miŋ fanaŋ ye nte jaahali wo le ɲiŋ ti. Niŋ baadiŋolu miŋ ye a loŋ ko m be siiriŋ ɲoo kaŋ, miŋ ye a tinna moolu be i la kenoolu waafu la. A si koleyaa ɲaa wo ɲaa, i ye muɲa niŋ sabari. Bari niŋ i taata i ye kenoo cika i ye a waafu, i ka i la future generation, i ka wolu le bali baluwo la. Saayiŋ niŋ i taata dulaa to, ali ye kuma doo fo ŋa a moyi, a kuwo jaahaloo warata. Niŋ i ye a je i taata saatee doolu to, moolu be siiriŋ i be taayi saba la, dindiŋolu jaahaloo le naata. Fo i wuluu saatee faŋo, i bota daamiŋ. I maŋ semboo soto puru ka buŋo faŋo loo, i ka taa luwaasoo la. Exactly. I ye a loŋ, ntolu Kombonkoolu, m bari ŋa a fo, niŋ n ko Kombo, m maŋ a fo ko luntaŋolu, m bee loŋ, miŋ be siiriŋ jee. N si miŋ fo ali ye wo le ɲiŋ ti ko, ali kana soŋ political party ye naa ka a fo ko i ye m promise. Ko niŋ itolu naata i ye mansayaa soto, i keta i ye government soto, wo waatoo le be Kombonkoolu la problemoo solve. Hani n ko lafita i ye a saata n ye bii, Kombo la land issue ɲiŋ, what is your position? Donc, kuma doo fanaŋ bi jee n si a fo ali ye, wo le ɲiŋ seefuyaa kuwo. I ye a loŋ ɲiŋ seefuyaa kuwo n daa ti jee kotenke. Kaatu ntolu la seefoolu i ka miŋ fo i ye, ali la seefu bankoo le warata seefu bankoolu bee ti. So niŋ a be wo ɲaama, seefoo miŋ be atolu la area, niŋ i ye ɲiŋ land issue fo i ye, a be silaŋ na le puru ka diyaamu. Kaatu niŋ a diyaamuta, i be a bondi la seefuyaa la. Because wo ye semboo dii minister la puru ka i bondi seefuyaa la. Bari ali ŋa ɲoo daani. Kaatu nte, I went through it myself. N na saatee to. Ŋa kenoo miŋ taa, n ko m be Wulenke, m be feŋ ke la jee. N na moolu ye n kele, bari m maŋ soŋ. Kaatu nte ka sooma le jiibee. Niŋ Ala ye ntolu bee kumandi, dindiŋolu miŋ be tara la n kooma, wolu be taa mintoo le? So niŋ i siita i ye Bakawo jiibee, niŋ tooroo bi jee. Keebaalu minnu ye a loŋ ko, musu keebaalu minnu ye a loŋ ko i lafita le i ye naakoolu faŋo soto, i te taa noo dulaa to kaatu kenoolu bee waafuta le. Nte musu keebaa niŋ a ko a be taama la, a be taama la noo ɲaadii le? Kaatu niŋ dulaa mu 1 mile to 2 miles, a be taa noo mintoo le? Nte ŋa miŋ jiibee, ntolu Gambiyankoolu, ali ŋa n na moolu, niŋ moolu ye sii, kaabiiloolu ŋa sii. Kaatu waatoo miŋ na kuwolu koleyaata ntolu la dulaalu to, moolu ka taa wuloolu le kono puru ka sii ka kuwo kacaa. Bari saayiŋ ka taa wuloo kono ka taa kacaa la, wuloo be mintoo le, kaatu i ye kenoo bee le taa. Nte si miŋ fo ali ye wo le ɲiŋ ti ko, nte ŋa a miira Gambia kuwo ɲiŋ, miŋ ye a tinna moolu be i la kenoolu waafu la. Kaatu moo ko nte ye ko kunuŋ Kanjo miŋ mu Kanjo ti. A ko n ye ko i ye booli jelu le saŋ, ŋa a miira container saba le waafu. I ko 2,500 dalasis. So niŋ maani bootoo mu 1,200, 1,300, niŋ i ye naakoo soto, i si feŋ ke jee, ite faŋ baluu la noo baŋ? Bari ali ye a loŋ ko ntolu Gambia keelu, niŋ i ye i la kenoo waafu, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Anduŋ faŋ niŋ i ye kenoo waafu, i ka muŋ ne ke i la? I be ka kodoo bee dii i la one time. I ka taa use moto, moto kotoo, i ka wo le samba naŋ i ye a dii i la. Nuŋ fanaŋ wo keelu fanaŋ niŋ i ye kodoo soto, i ka muŋ ne ke? I ka taa musu fulanjaŋo le ɲini. True. Nduŋ fanaŋ i niŋ moolu fa tara, nte fo ŋa experience le de. N na baadiŋ doo loŋ lafita kenoo waafu la yaa. Bari a ko n ye ko i faamaa le ɲiŋ kenoo dii n na. Bari a silata puru a doomaa fanaŋ lafita a waafu la, bari a maŋ soŋ ka a fo a ye. Bari a jiibee baŋ, university naata Faraba, a ye a loŋ i ye miŋ ke? Wo kenoo miŋ be jee ka i taa loŋ, university ye wo bee taa. So, ntolu Kombonkoolu, n si miŋ fo wo le ŋa power miŋ soto wo le ɲiŋ ti ko, n na karte kesoo. Ali kana soŋ fo Barrow la government, any political party. Niŋ i naata ko ŋa i support, ŋa a fo ko Kombo la land issue, ite la position mu muŋ ne ti wo ti jee. Kaatu députélu, ŋa députélu miŋ soto saayiŋ, niŋ i ye i kumandi waati kiliŋ niŋ i diyaamuta. Fulanjaŋo niŋ i ye i call, i buka soŋ ka diyaamu i ye. Donc Fatou ye kuma doo fo, wo fanaŋ ye wo kuwo, nte n bulata wo noo kaŋ ne. Niŋ député, ŋa i safee. Député doo faŋo lafita nuŋ puru ka bankoo seeyindi, bari a naata a ko n ye ko, n te a ke la noo. Ŋa i ɲininkaa, ite bota daamiŋ? I ye moolu represent jee. Muŋ ne ye a tinna i te taa jee, feŋ loo jee? Exactly. I ye Gunju, i ye Yundumuŋkoolu la kenoo taa. I ko government ye wo allocate, bari ntolu Kombonkoolu be siiriŋ ŋa buloo ke ɲoo kaŋ teŋ. So, wo le n na problem, niŋ karannaalu diyaamuta, i ye n kelendi. Fo moolu bi taa to the extent, fo i kotoo maa loŋ baŋ, fo i binki loŋ baŋ, i si a fo ko m be i danka la. So, all along, ntolu bee ŋa ɲiŋ moyi le, m baamaalu niŋ m mamoolu ka a fo ko n ka taa mansakundaa bankoolu to. So, yaara faŋ Sir Dawda la government ye ntolu Kombonkoolu ye use wo le ɲaama. I ye n dunduŋ kuŋo kono, ko niŋ i taata Sukuta, i be tubaabu bankoolu to. Niŋ i taata Brufut, i be tubaabu bankoolu to. Niŋ i taata Serekunda, i be tubaabu bankoolu to. Niŋ i taata Bakau, i be tubaabu bankoolu to. So, i ye n na kenoolu bee taa ntolu na moolu bulu. So, saayiŋ n na moolu be siiriŋ, Brikama, niŋ i ye Brikama faŋo jiibee, wo is very, very disturbing. Ka bo Brikama Satay baa kono, ka taa Manoo kaŋ. Billahi keebaa te wo taama la noo. Musu keebaa te wo taama la noo. Musu keebaa doolu faŋo te taama la noo ka bo Brikama ka taa Manduwaari. Bari wo kenoolu bee i ye i bee waafi. So sometimes i ye a jiibee, aduŋ ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Duŋ fanaŋ, moolu be siiriŋ koridaalu kono, i buka soŋ ka move. Niŋ i ye a jiibee Gunjurunkoolu ye kuu kiliŋ ke, miŋ ye a loŋ ko was very, very impressive to me. Wo le ɲiŋ ti ko moolu ye i la suubaalu i ye a bula le, i taata i la kankaŋolu to, i siita jee. Kaatu i ye sooma le jiibee. So, niŋ a be wo ɲaama, nte ka miŋ jiibee, nte niŋ n maŋ naa ka kafu ɲoo kaŋ. Ali ye miŋ fo is true. Kombo, kaatu moo doo ye n tooɲee wo la le. A ye n dimi de. A ko, Kombo kenoo banta le saayiŋ. So itolu be ke itolu yaa le. And that's what is happening. Bari fanaŋ, nte ŋa moo baadiŋo loŋ miŋ ye a loŋ ko i la koridaa faŋo i ye wo le waafu. Ali, n maŋ a loŋ fo ali ye wo story moyi le, saayiŋ faŋ moolu ka i la koridaalu le waafu. Kambaanoo ko n ye ko, a ko n ye ko miŋ ye ate jaahali. Janniŋ i be a fo a suu koridaa waafu la, miŋ ne i maŋ a kumandi ka a fo a ye ko, n be ɲiŋ koridaa waafu la, i ye a miira i si a saŋ n bulu noo baŋ? Bari i maŋ soŋ wo la. So, niŋ i ye a jiibee ntolu la musoolu, na Gambia musoolu, i bataata le de, Fatou, n be tooɲaa fo la le de. Niŋ i ye a jiibee Kombo musoolu le bataata Kombo keelu ti. Moolu ka tara siiriŋ ne, i ye buloolu kafu ɲoo kaŋ. I ye musu fula futuu, musu saba, musu naani. Musoolu ye taa, i taa dulaalu to, i ye kuwolu bee kata, i ye a kata. Fo i naakoolu to, i ye kuwo bee kata. Naakindiŋo miŋ faŋ be na Kombo musoolu bulu saayiŋ, mansa, i lafita wo fanaŋ waafu la. De faroolu ye faroolu bee waafu. Ntolu yaa niŋ i taata jee, faroolu be jee le de. Bari moo buka soŋ ka dookuwo faŋo le ke. So, Burufutunkoolu, ali la wo ɲiŋ Jawara kundankoo, miŋ naata puru ka ali la black sand ɲiŋ fenke. Ali fanaŋ ali kana soŋ wo la, ali kana soŋ moo ye naa ali la environment, ali la faroolu ɲiŋ, a ye a excavate ka black sand na mine, i ye wo bondi jee. Ate bota daamiŋ a maŋ wo maa. Nte ka miŋ jiibee wo le ɲiŋ ti ko, ali ye naa ŋa kambeŋ ɲoo kaŋ ŋa kuu ke, kuwo miŋ ye a loŋ kaatu n na keebaalu ye n samba karambuŋo to, kuŋo taa karaŋo la. Niŋ kuŋo taa karaŋo la, karaŋo ɲanta ke la feŋ ne ti, kuwo miŋ ye a loŋ ko niŋ n na moolu ŋa sii, ŋa kacaa. Ɲiŋ kuwo jaahaloo warata, Fatou, atolu be dookuwo miŋ na, a bataa warata de. Bari ɲiŋ Buuba Saaɲaŋ, nte ŋa a miira atolu fanaŋ ɲanta a kata la, ali niŋ a ye dialogue soto. I ka ate le use, ka a kuŋo taa ka a taki Kombonkoolu kaŋ, no a mu Kombo diŋo le ti. Aniŋ faŋ ye a loŋ ŋa ɲiŋ fo le at the very beginning, n ko ali ye ko, since Sir Dawda la time, Sir Dawda maŋ Kombonkoo tomboŋ ka a ke Minister of Local Government and Lands. This is the reason why, because i maŋ lafi Kombonkoo ye tara jee. Barrow naata a ye wo repeat. Nte ŋa a miira ne whoever wins next election, waraŋ niŋ Barrow ko a be a la government reshuffle la, ntolu Kombonkoolu ŋa a fo a ye ko n te karte file niŋ i maŋ Kombonkoo ke Minister of Local Lands. Hani Fatou faŋo niŋ i ye tomboŋ i ye ke minister, wo be fisiyaa la. Bari ka a fo ŋa sii, ŋa a fo ko ite be ɲiŋ partiyo le to, kaari ite be ɲiŋ partiyo le to, n te diyaamu la. But when it comes to the end of the day, fendiŋo miŋ ntolu bulu, wo lemu bankoo ti. Mansakundaa ka ntolu la kenoolu taa. I ka n promise ka wuliyaa fo n ye ko, i be naa school le loo la, i be naa hospital le loo la, i be naa ɲiŋ ne ke la teŋ. Then i ye turn around, i naa i taa i ye wo dii. Nte faŋo nte jaahali, ali la sallaa je. Niŋ i ye a jiibee, moo jelu le be Sukuta, miŋ bota Sukuta wo Burufutu i be siiriŋ jee, as opposed to moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ bo jee maa faŋo la. Nte ka miŋ moyi de, niŋ i kacaa, i ka miŋ fo n ye. Ŋa ɲiŋ kene doo le soto jaŋ. Musu doo ko n ye kene naani a ye wo le soto. Kene naani. Can you believe that? So ntolu Kombonkoolu be siiriŋ, be ɲoo kele la doroŋ. Ŋa ɲoo kele doroŋ. Niŋ karaŋ naata ŋa feŋ fo, i ye n kelendi. I ye n neŋ. A ko jaahaloo warata, tumandoo bari na ɲiŋ kafoo ka kafu ɲoo kaŋ jaŋ ka diyaamu. Niŋ ŋa miŋ miira a be maakoyiroo samba la kaatu na keebaalu ye n kuluu miŋ na, duwaa miŋ keta, tumandoo bari ntolu la kaŋ ka naa jaŋ ka sii ka kacaa. Na moolu na kumoo moyi. Hani a keta moo kiliŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, a si a fo ŋa ɲiŋ na kumoo moyi le, bari m maŋ a miira kenoo miŋ be m bulu, m be a waafu la. Kaatu niŋ i ye wo kenoo waafu, i ka i la dindiŋolu le bali, i maamariŋolu, i ka wolu le bali, i ka wolu le bali. I la future generation, i ka moo bee le bali. So, Gambia Kombonkoolu la kuwo, a jaahaloo warata le de. Bari ŋa a miira na ka naa ɲoo kaŋ ka kuwolu ke, ŋa a miira tumandoo baa wo be maakoyi la puru wo si a tinna m be ŋa kambeŋ, niŋ n kambenta, Kombonkoolu si nafaa. Bari ŋa stop jaŋ. Abaraka. Abaraka, Doctor Konte, ali soŋ ŋa kiliŋ fayi jee before ali ye a taa. I ye miŋ fo tooɲaa loŋ, konbodiŋolu fanaŋ faŋo la banku waafu ɲaa faŋo le haramuta. Niŋ i ye jaŋ fo, i ye jana fo. Bari saayiŋ i fanaŋ ka a fo le ko, ŋa jaŋ waafu, n maŋ jaŋ waafu, i ka naa naŋ ne. Anduŋ i semboo be itolu le la. Niŋ i ye a waafu, nte niŋ boroo maŋ taa la ŋeniŋ. Ko i ye a je le biriŋ ŋa try ka i stop ka moolu la waafu, dulaa waafu, i ye muŋ ne ke n na? Bii a kuyaa i ko m be wutu la jee le. So saayiŋ i ko reserve land loŋ, imagine. So niŋ i taata, Doctor Konte la koridaa, ok, wo maŋ ke reserve ti. Dave taa, wo mu Sukutankoolu ti, wo mu reserve le ti. Drame taa, wo mu Sukutankoolu ti, wo fanaŋ ye a mu reserve le ti. Banka taa, you know, wo maŋ ke Sukutankoolu ti, jee maŋ ke reserve ti. Ŋa a mira niŋ reserve mu i ye kenoo taa, i be kenoo taa la puru wo purpose bee le. Bari reserve i maŋ ɲaŋ na a taa la, i ye a miŋ faŋo taa mu dulaa ti, i ye a buusi wo la, i ye taa dii doo la ko fenkoo, ko reserve wo ɲanta wo le soto la. So tooɲaa loŋ mu konbodiŋolu faŋo fanaŋ faŋo, ntolu faŋo ŋa kuulu discover, ɲinnu be kuu la, banku waafu la. But they don't have anywhere to go. Komi i ye ɲiŋ, ŋa a mira na next session le be ke la wo ti, karaŋo maŋ siyaa, dooku dulaa te, fara te keeriŋ. Hani ɲiŋ hoteloolu minnu i ke loo, aniŋ ɲiŋ real estate, konbonka bika benefit jee, konbonka bika taa dookuwo la jee. I bika naa i ye a fo ko hey, saabi jee, i ye ɲiŋ land dii n na ali la jaŋ. A fele ŋa buŋolu loo jee, ali naa naŋ, ali 10 dalasi dii n na every month ŋa buŋo dii ali la. Wo buka soto jee. Feŋ feŋ ne buka soto jee. But guess what? M maŋ taa la, n kana discourage. It's hopeless. Kombo land wo bee banta le. But m maŋ choice soto but to stand up to defend the truth. Whether i be a ke la le, i ɲanta miŋ ke la, fo i be soŋ na a la le, fo i te soŋ na a la, fo i be government la luwaa, but ntolu fanaŋ na nafaa mu ɲiŋ ne ti n na community le, n ɲanta loo la le all the time, ŋa tooɲaa fo, anduŋ ŋa make sure ka a yitandi i la ko ɲiŋ luwaa miŋ bi jee a maŋ right, i ka miŋ ke Kombonkoolu la a maŋ correct, a maŋ ɲaŋ na ka ke. Because moo doolu maŋ lafi ka kafu n kaŋ, because maybe a maŋ itolu affect, i ka a fo le i maŋ bo kono. Nte de niŋ moo bota Basse, i ye a ke Banka la Basse, it's the same ko i ye a ke moo la Salaji jaŋ. N be a fo la ko community bika work in harmony, niŋ ali ka ɲoo tooɲee teŋ, o niŋ luwaa doo ka taa, a ka moo doolu tooɲee dulaa doolu to, nte ŋa sii ŋa a fo ko a case be Basse le, n daa ti jee. You know, nte ŋa a miira ko m bee mu kiliŋ ne ti, n ɲanta loo la ɲoo ye le, anduŋ n ɲanta make sure moo le ka luwaa dadaa, anduŋ i ka a dadaa community ɲiŋ ne. So niŋ wo moo kiliŋo le ka luwaa dadaa, i ka bambu wo luwaa kooma ka tiiɲaaroo ke. We have to call their attention to it. We have to call them out. A maŋ ke Buuba Saaɲaŋ dammaa ti, i la wo fenkoo bee loŋ. Hani i la minister ŋa a fo a ye le. N ko a ye ko minister hola keebaalu le naata i complain te, o niŋ ɲiŋ issue be numuyel le. You're not just gonna sit like that. But kana sii doroŋ i ye settle land issue be tentiŋ ɲaamiŋ. Moo nene maŋ i moyi ko teŋ. Moo nene maŋ a je i ye visit. Moo nene maŋ a je i ye ɲininkaari ke ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ. Tooɲaa loŋ, Sukuta, Salaji Kombo diŋolu faŋo be kuriyaa banku waafoo la le baake. Doolu i niŋ i dammaa le ka a ke, doolu i niŋ physical planning le ka connive i ka a ke. Physical planning ye a loŋ ko itolu le ɲanta moolu bambu la, i ye a fo dindiŋolu ye, ali kana ɲiŋ ke, jaŋ maŋ ɲaŋ na waafu la, jaŋ mu kaari le taa ti, jaŋ mu lopitaanoolu ti diyaakuyaa, jaŋ mu karammoo ti. Instead itolu le ka deŋ ka ɲiŋ kuriyaalu ke. So ŋa a miira nte wo be daŋ na jaŋ ne bii, niŋ fo n na time banta le fo a maŋ baŋ baŋ. No, no. No, Nyancho, time maŋ baŋ. We just go on if you want to really anyway. But I lafita kuwo doo la, I just want to touch on, and moolu ye miŋ fo. I think ntolu faŋo la maŋ luwaa understand baake baake. So ntolu, moo maŋ taa pretend la ko mu lawyer le. Let's not pretend. But there are some basics about this, even the TDA. Moo jamaa maŋ a understand. Basically, niŋ ŋa n na land lease i ye, ŋa a dii i la le for a specific time. You don't own my land. Yeah. So if I have a TDA agreement with the government, ŋa a fo i ye ko I give you 51 years, let's say, or 99 years. If you want to change the terms of that contract, you need to come to me. But we don't even see that in the Gambia. B'a fo la TDA, the GT board le janka jang. Nobody challenges them. I ye a je le. So ɲiŋ faŋ si challenge. So ɲiŋ process o in the Gambia, in Kombo, is gonna be multi-pronged. Faŋ si, sila jamaa le m be wo le ke la jee daal. N faŋ maŋ Mandinka faŋo moyi baake. So, n faŋ maŋ problem saying this. But faŋ si sila jamaa jamaa ke, sila doo bi jee, m bi taa la luwaa le to, faŋ si taa, faŋ si mansakundaa samba kiitiyo la. Then the moolu, they have to move away from the moo niŋ mansa buka kele. Ɲiŋ te mansa ti. This is, maŋ tara wo tiloo kono saayiŋ ka a fo mansa la, mansa maŋ tara jee. We don't have mansa. This is president. Okay? Ka a fo moo niŋ mansa buka kele. Because n ka wo moyi le waati wo waati. Ɲiŋ maŋ ke mansa, this is not mansa. Yeah. So luwaa bi jee, luwaa ɲiŋ maŋ correct. So faŋ si, ɲiŋ kuwo ɲiŋ be a solve la ɲaamiŋ sila jamaa le. Sila doolu, n si diyaamu moolu ye, minister lu, MP lu, parliamentarian o, pour i ye luwaa faliŋ. Sila doo fo ŋa pressure ke i kaŋ, n fanaŋ ŋa i samba kiitiyo la. Ka a fo, look, How can you justify? I be ɲiŋ justify la ɲaadi ko Komboŋkoolu la bankoo itolu taa ti, Badibuŋkoolu la bankoo itolu taa mu? How do you justify this? So fo n si ɲiŋ fo moolu ye a understand. Te doo bi jee, ɲiŋ, it surprised me a lot because i ka moolu be Gambia, niŋ i ko, oh, mbe mu Gambiankoo le, ŋa ɲiŋ problemoo solve. Bari nte, n ko, wo ka n jaakali baake. Ite mu Gambiankoo ti, nte mu Gambianoo ti. Ŋa a fo i ye ko, ŋa n na kumoo fo i ye, n ko i ye ko ɲiŋ mu n na deekuwo le ti. N na bankoo ɲiŋ i ye a tambuli le. N lafita puru i ye n maakoyi puru ŋa a taa. But i maŋ wo faŋo, a too duŋ, i maŋ wo faŋo appreciate la faŋo. Yeah. You don't even accept ko nte la pain ɲiŋ, n be diboo fentoo ɲiŋ ko. Hello? I na pain ɲiŋ faŋo, i maŋ wo faŋo appreciate at all. Yeah. Let me add my dad back. Okay. Oh, Sawaneh. Okay. Ibrahim Sawaneh, welcome. So nte la pain ɲiŋ faŋo, niŋ ite maŋ wo faŋo appreciate. Bari i ka a fo n ɲe no, n be tara bankoo kiliŋ jaŋ, ŋa ɲiŋ bankoo topatoo, ŋa bankoo ɲiŋ puru a ye n bee nafaa. Bari nte la nafaa kuwo, ite maŋ, wo maŋ ke i la interest ti. So wo, a jaakaloo warata n fee baake baake. I also want to say that Dr. Conteh ye a fo ɲaamiŋ ko n na folooto keebaalu, i be a fo la n ka taa tubaabu bankoolu to, wo siifaalu. Wolu ye excuse soto le because n si a fo ne i maŋ a understand. But ntolu ŋa a understand miŋ be keriŋ. So what are we doing to change it? So wo le ye a tinna ko fo n si diyaamu politicianolu ye, i si ka a fo ɲaamiŋ, ŋa a fo i ye ko, Kombo Lani be a kaŋ ɲaa, but fo n si i samba kiitiyo fanaŋ la, because niŋ ŋa pressure ɲiŋ ke i kaŋ, wo to le i be a loŋ na these people mean, they mean business. A maŋ ke ko ntolu, we just want to engage in litigation, litigation, litigation. But there are so many things in the Gambia when it comes to land, fo n si taa kiitiyo la rek. Because kiitiyo ɲiŋ is gonna set a legal precedent. Yeah, because ɲiŋ all ɲiŋ misunderstanding, ɲiŋ misapplication of the law that Kombo land belong to the state land. Wo fo n si taa mansakunda, fo n si taa kiitiyo la, ŋa naa ke, i naa change ka a fo ɲiŋ, this is not even correct. Yeah, fo n si wo fanaŋ ke. A too duŋ, Dr. Conteh ka a fo fanaŋ ko, a too duŋ, faroolu maŋ soto, a ye Bakau fo as an example. Bakau la kuwo ɲiŋ is, a ka i kamfaa le, because, anduŋ, we want to be very careful. Buka a fo ko every time we want to bring Banjul, ko we are against Banjul or we always countering them. But sometimes kuwolu doo ka tara ɲiŋ fo n si i fo daal. Bakawunkoolu, Bakaw musoolu la naakoolu, a too duŋ, Kachikally. Mansakunda ye a buusi le by force, i ye a redemarcate, i ko i be jee kumandi ka, i ko jee is part of Cape Point. Yeah, because wo ka ɲaadi le kabiriŋ Banjul port ɲiŋ extend, Banjulunkoolu ye itolu, i jammaalu, i naata ɲoo kaŋ, you know, Mansakunda, i ko Mansakunda be a samba la kiitiyo la, bari i maŋ taa wo to, i niŋ Mansakunda remain out of court, Mansakunda ye i joo $160 million la. But $160 million wo maŋ kaaɲaŋ de, i ko i lafita bankoo la. So Mansakunda bankoo dii la miŋ to, Bakawunkoolu la bankoo wo le dii la. Bakaw musoolu la naakoolu, i ka faroolu ke daamiŋ, i ye a buusi le by force. I ko, oh, it's part of Cape Point. So Cape Point was part of the, since colonial times, was part of the, you know, it belongs to the colonial establishment. So wo demarcate by force, i ye a buusi wo musoolu la. So wo fanaŋ be jee le. So i ye a je le community doo be jee le, they fight, but they also, they put the legal pressure on the government. So we can see that move. Fo n fanaŋ si wo ke daal. Anyway, I think wo important baake le. So, but yeah, I mean, there's so many things we have to do. Fo n si diyaamu moolu ye ka ɲiŋ kacaalu miŋ ke ŋa a continue. But fo n si taa kiitiyo fanaŋ la, fo n si Mansakunda ɲiŋ moolu fo n si i kiiti. It's important because wo is gonna set a legal precedent. So moo bee si a loŋ ko where they stand. Ɲiŋ feŋ ko miŋ ko Kombo bankoo Mansakunda le taa mu, fo n si a loŋ ko wo maŋ ke tooɲaa ti. So we can fix that. But fo n si n na moolu fanaŋ maakoyi, Fat Jaw ye a fo, i fanaŋ ye a fo le, moolu kele bankoolu ye a fo le. But wo faŋo niŋ i be a ke la, at least there are means and ways of miŋ ye a loŋ i si a ke noo, miŋ ye a loŋ ko their future generation ɲiŋ, they cannot be landless forever. So nte daal ŋa a bula m bulu la faa jee daal, Amir. Ibrahima Sawaneh, welcome. Bituŋ m maŋ a loŋ fo i be n follow kaŋ na domandiŋ, but i fanaŋ si i faŋo introduce, i bota daamiŋ kono, ŋa a fo ɲoo ye daal anyway. Hello, ali m baara, ali abaraka, ali la kuwo boyindi n ye, n leeta le baake faŋo le. Bari m bee ye a loŋ ɲaamiŋ nuŋ, ɲiŋ Bantala Banko commitments le mu, you know, so m maŋ kana noo juuna ka ali join. Bari ŋa ali diyaamoo domandiŋ lamoyi le, a la beginning, ali be kumoo miŋ fo kaŋ, a kummaayaata baake le, a important baake le, aduŋ m bee ye a loŋ ne, n na region o Kombo, a ti ɲaamiŋ Mansakunda la luwaalu miŋ landi, Kombo land sold, Kombo kuu jamaa le affect, Kombo la environment o, wo be kene baa le to. So saayiŋ, ko ali ye a fo ɲaamiŋ ka, i be luwaa le use kaŋ, ka dulaalu force to taa moolu bulu. Kuu kiliŋ be keeriŋ de, mansa kuwo moolu ka wo fo baake, bari nte la tradition o, moolu ka a fo le mansa niŋ a ko siloo be bo la daa wo daa ka bo wo le to, aniŋ a ka a be bo la moo kuŋ teemoo to by force fire bo jee. Bari m be jamaanoo miŋ to bii, mansa jamaanoo, wo maŋ tara sotoriŋ koteke. Moo wo moo si ke noo president ti le. So wo mentality, wo miira siifaa, m be a try la le ŋa wo jenkendi. Moo wo moo si, foloo to mansa le, niŋ wolu siita, wolu buka jii, wolu mu forever ti. You see, aduŋ i ka kuwo bee ke niŋ semboo la. Bari saayiŋ, moo wo moo niŋ i ko i la banku diŋolu, i be luwaa taamandi le kaŋ miŋ mu forcé ti doroŋ, i niŋ i be duŋ na ɲoo la le, i niŋ i be kuyaa la le, a be maarii, a be bondi la, because ŋa wo example jamaa le je. Mansa jamaa ka i la mansayaa lose wo le ɲaama. So, foloo foloo ŋa wo mentality taa baŋ, ŋa wo jenkendi. Ntelu le faŋo mansa ti, banku diŋolu. Ŋa a je ko Kombo, definitely Kombo moo siyaata, population o siyaata. So, mansakundaa wo mansakundaa miŋ be siiriŋ, i la number one aim ka ke miŋ, hani miŋ maŋ sii, i la number one aim ka ke miŋ ti, wo loŋ ka karte taa ka win. Niŋ i ye karte win, i la aim ka ke miŋ ti ka tu siiriŋ State House or president yaa la government for as long as possible. You know, so wo duŋ a buka ke noo karte fayoo kooma, karte fayoo duŋ, muŋ ne ka moo winindi is numbers. So Kombo, we have the numbers. Moo siyaata region bee ti. So ɲiŋ disadvantage kuwolu miŋ be laariŋ Kombonkoolu kaŋ, ŋa a miira a number one miŋ ye a saabu, because Kombonkoolu maŋ active baake politikoo la, minnu fanaŋ active ta, ŋa a miira i ka a ke niŋ siloo miŋ na, wo le daal, wo le ɲanta ka faliŋ saayiŋ. You know, ka bula mansa noo kaŋ puru moo kiliŋ na kuwo, wo saatee kiliŋ na kuwo, wo area kiliŋ na kuwo, wo siifaa le ɲanta change la saayiŋ. Ŋa Kombo bee jiibee as one, because wo le be n kaŋo jamfandi la, wo le be voice dii la n na, wo le be semboo dii la n na. Okay. So, kuu jamaa le be jee, because na constituency lafita ka wo fanaŋ faliŋ, moo siyaata ɲaamiŋ, na representative sol, MP, National Assembly members olu ɲanta siyaa la wo ɲaama. Bari niŋ i ye a jiibee, i ye ntelu niŋ bankoo karoo toomaa bee compare, ntelu le la National Assembly members olu dooyaata dulaa bee ti. So wo ka muŋ ne samba naŋ, niŋ i niŋ moo denta kuwo la, itelu ye moo 10 soto, ite ye moo fula soto, niŋ ɲoo saboo naata, niŋ i laata ɲoo kaŋ, i be i win na le. You see, saayiŋ ntelu la moolu siyaata i ti, ntelu maŋ wo representative soto. A kummaayaata le ka ɲiŋ diyaamoolu ke niŋ kaŋo la, na moolu si miŋ understand. Ŋa a fo niŋ kaŋo la, bari majority of Kombo i bee Mandinka kaŋo understand, niŋ a maŋ ke a bee ti. You see? So a kummaayaata le ka ɲiŋ diyaamu siifaa ke puru moolu ka kuwolu bo moolu ye ɲoo to. So Kombonkoolu la representation o, a maŋ fair, na moo miŋ ɲanta ka tara parliament, a dasata le maŋ fo moo naani, naata ko i ye a niŋ dulaa doolu compare. Serekunda fanaŋ la representation o, Kombo St. Mary, wo fanaŋ a maŋ tara temboo to, hapoo to a ɲanta tara la miŋ to. Bari niŋ i ye a jiibee Kombo le disadvantage te Gambia karoo bee la. You see? So, ɲanta a tara la ŋa ɲiŋ kuu siifaalu taa ŋa a fight. Bari ka kuwo ɲiŋ bayi aniŋ ka a kele, a te ke la noo komi moo kiliŋ kuu ti, a te ke la noo niŋ sila kiliŋ dammaa ti. So, pressure bi jee le komi nka diyaamoolu miŋ keta niŋ ka moolu sensitize, moolu ye a loŋ miŋ be keriŋ, ate hadamadiŋo niŋ a aware-ta, niŋ a aware-ta, a faŋo ka a la keloo ke. You see? So, niŋ moo jamaa ye ɲiŋ loŋ, niŋ doo ye a maakara doo la, doo ye a maakara doo la, niŋ wolu laata ɲoo kaŋ, wo mu semboo le ti, i be a je la niŋ ŋa miŋ kele, n si a soto noo. You see? So, ɲiŋ land kuwo doo ɲaa la, luwaa fanaŋ bi jee le, luwaa use noo le, komi nka ɲiŋ MP sol miŋ fo, ŋa i fanaŋ involve, niŋ MP fanaŋ siyaata, ko a ɲanta ka ke ɲaamiŋ, you know, i be a je la ko niŋ wolu bee naata, wolu bee diyaamu la, i be kaŋ kiliŋo, i la moolu ka wo sinkoo mine, niŋ wo taata parliament. Kaatu a be ɲaamiŋ is unfair, niŋ wo taata. Yeah, I think we've lost Sawaneh. Yeah. Famara, you want to chip in, Famara? We've lost Sawaneh. I mean, Sawaneh ye a bee le fo, that's the strategy ka miŋ using kaŋ, because n siyaata le, but niŋ i naata representation o jiibee a dooyaata, you know, compared to Banjul, at least Banjul ye representation o soto miŋ taata fo moo saba, you know, ntelu la Sani Mentereng is only one. So these are some of the strategies. But before that, Dave, i ye a loŋ na Kombo keebaalu be daameŋ, i ye luwaa respect baake le, i ye mansakunda fanaŋ respect le. And that's why, wo le ye a tinna niŋ mansa ye a ɲaa tiliŋ Kombo la kenolu la, you know, n na keebaalu faŋo be ka i faŋo batandi faŋo nuŋ faŋo puru ka i niŋ mansa ye taa faŋo to that level whereby i niŋ mansa be duŋ na ɲoo la. So this is why wo concept le be i bulu. Bari n ka miŋ fo i ye right now, kuwolu be faliŋ kaŋ ne. Because right now, even n na Kombo saateelu to saayiŋ, because i ka a je le faŋo n na kaabiiloolu, maybe 1% or 2%, wo le ka n na kenoolu faŋo bee distribute. But now things have changed. Even at our kaabiiloo level, people are ready to challenge our kaabiiloo heads. We are able to challenge our individuals, you know, n na kaabiiloo, niŋ i ko i be kenoolu doolu ke la ɲaa doo ɲaama. You know, moolu are standing up. And this is also happening now at the government level. N maŋ taa mansakundaa juubee la ko komi i ka kuwolu ke nuŋ ɲaameŋ nuŋ, that's what is going to continue. No, it's not going to continue. And then for us in Brufut, for example, Dr. Conteh mentioned about the sand mining in Brufut. You know, obviously, according to the Mining and Quarry Act of, is it 2015, you know, all the mineral resources, miŋ ye a loŋ ko a be bankoo kaŋ, mansakundaa le taa mu. But all mineral resources, wherever they are found, those communities should be engaged. Niŋ wo resources olu ɲiŋ i be utilize kaŋ. And this is what is exactly happening in Brufut. Because wo dulaa ɲiŋ i meeta mining na jee le for many years. GML la time o, Gambia Mineral Limited, i la mining waatoo miŋ na, that was way back in the 60s, you know. I meeta mining ke jee le. But right now, even that area is within a protected area now, because currently it's protected now. It's under the Department of Parks and Wildlife. But miŋ be jee wo le mu ɲiŋ ti ko, there is a process to follow. When a government identified an area, puru ka resource mine jee, like a zircon or other minerals, black sand and all those stuff, you know, there is a process to follow. And this is environmental procedures have to be followed, and then social also have to be done, because there are people, minnu ye a loŋ ko, they are utilizing the same area for their economic benefits. So if government wants to mine an area, those environmental impact study n ka miŋ ke, it also includes the social aspect of it. How is it going to benefit the community that is living with the resources that government is going to mine? So I can tell you, Dr. Conteh, we have engaged those people. We are on top of the issues. And then our VDC has been reliably informed, you know, well informed that what procedure they need to take. In fact, I personally work at the National Environment Agency. Kabiriŋ a kuwo futata, I was able to get in touch with the colleagues. Itelu faŋo maŋ a kalamuta. So they have to intervene. A high-level delegation was sent to the site, including the Minister of Energy, a representative of the Minister of Environment, National Environment Agency, Community Development. They went to the site. And in fact, they told these people that outright that you guys cannot mine here without an environmental approval. And in fact, what the geology was trying to do was, the other company that was mining there like 10, 15 years ago, which was Kanaji Minerals, minnu ye a loŋ ko they had a problem with Yahya Jammeh, Yahya Jammeh ye i bayi bankoo kaŋ. In fact, geology wanted to use the same environmental approval they gave to those people, you know, 10, 15 years ago. You know, and we told them that cannot be applicable because one, time have changed, the environment have changed, the conditions that ali ye miŋ dii Kanaji la cannot be applicable to this man. So you cannot use the same environmental approval. So NEA was even able to be aware of that situation, ɲinnu lafita miŋ ke la, and they stopped them outright. So up till now, nothing has happened. We have stopped those guys from mining unless and until an environmental procedure is followed. So i maŋ feŋ ke jee up till now. So i ye initial step o miŋ taa trying to clear the area, kabiriŋ a bota wo la feŋ maŋ ke jee hani kabii, because the community knows our right, and then we as an environmentalist, we know what procedure government needs to take, and no matter what investor is bringing in that country, but you have to follow that procedure. And ntelu fanaŋ na Burufutunkoolu na interest has to be protected, because that's what happened the past two mining miŋ be ka ke jee, mineral, GML la time o, dookuulaalu bee jamaa baa bota Brufut le. Of course, ŋa Lamenkoolu soto le, ŋa Sabijinkoolu soto le, you know, aniŋ other Jamburunkoolu minnu naata dookuwo la jee. But the majority of the workers were from Brufut, and that interest has been protected. And the community was also benefiting. Kanaji fanaŋ, the same thing. At the Kanaji be mining ke kaŋ waatoo miŋ na, I was working at the Department of Parks and Wildlife at the time, and I was part of that environmental study miŋ keta. And then ŋa miŋ soto jee wo le mu ɲiŋ ti ko, Burufutunkoolu, i ye wolu le taa dookuwo la jee as supervisors, you know, and even on skilled labors. At the same time, fanaŋ, after the mining, they were able to bring the area back to its original, not the original position, but at least i ye jee spread out le, i maŋ dinka baa tu jee. And we also forced them to do environmental management. They were able to sponsor the youths of Brufut, you know, to plant some coconut along the the coastline. But at the same time, i ye mining ke daameŋ, i ye yiroo fanaŋ tutu jee le. You understand? Up to, fo project o banta, up to 6 months, 1 year, 6 months, the project paid for a night watchman and somebody who taking care of those trees. Fo yiroolu bee taata i keebaa ti mature-ta. So we were able to include all that in the environmental plan. That ko, even ali la project o banta, you know, ali be moo joo la le miŋ ye a loŋ ko, wo la karafaa joo be tara la atelu le bulu, ɲanta yiroolu miŋ tutu la jee, wo yiroolu fanaŋ bee, wo bee, wo cost ɲanta bo la atelu le bulu. I ye borehole miŋ fanaŋ seŋ, the borehole should be transferred back to the community so that we can benefit from that. But unfortunately, you know, i la borehole ɲiŋ a ye jiyo soto le, you know, so a ye koo soto le. So jiyo ɲiŋ maŋ naa utilize, you know, for drinking water for Ghana Town and even our fishermen at the beach side. So definitely. So Doctor, we are on top of that issue. So be rest assured that ko the government or any investor will not come to Brufut without following that procedure and without, you know, our interests not protected in that project. So, okay. I'll stop here for the mine. And also the TDA, when I was working at the government, I was part of the Tourism Development Lands Committee. Miŋ ye a loŋ ko is a high-level government committee. I represented the National Environment Agency, of course, but I was also able to establish that ko, that Strasser field that Banka was talking about is not within the TDA. And I told my community that, please challenge them. If anybody says it's a TDA, let me know. And I can even challenge them, Gambia Tourism Authority or Ministry of Local Government and Land. Because Sekou Sanyang, by then was the deputy permanent secretary at the local government. And then also the current director of Gambia Tourism Board, he was at GIAPA by then, and he was part of that management committee. And then so many other seven people. So I can tell you, you know, that, you know, whatever land they're after in Brufut, ko i ka a fo TDA le mu, it's not TDA. So until we know that, you know, and that's why we are continuing whatever we are doing in that area, because the land belongs to us. Because those people, maybe Brufut Heights, they should not have been there in the first place. So if government can allow those people to settle, why the people, the original owners of the land, cannot utilize the piece of land that is in front of the Brufut Heights to be utilized for our own public, you know, utilities? So I see no reason. So until we have a very good cause to fight, and then we are not giving up, and then we are telling government that we know our rights, just like Lamin DF is saying. So just to rest you assured on that aspect. Okay. Abaraka baake, great Uncle Famara. Dr. Kone, before we now chip in, I just wanted to point out ko Famara, these points are being raised jang. There are two things miŋ ye a loŋ ko they came straight out at me. Number one was like networking. Because Famara moolu loŋ ne miŋ ye a loŋ ko they are within the establishment and he worked with them. So he used this networking to make sure that he got the facts. So wo fanaŋ is so important, wo fanaŋ we network. Network is very important. Wo le ye a tinna ko ɲiŋ Kombo problem wo ɲiŋ puru ka a solve, it's gonna require a lot of sila, sila jamaa le moolu le taa la. Networking, social capital, moolu be a use la. Yes, and then Famara fanaŋ ye miŋ fo teŋ ko a to duŋ Kanaji, when Kanaji Minerals were in Brufut, i ye miŋ ke jee, you know, community ɲiŋ involved as stakeholders. So wo fanaŋ is important because wo fanaŋ, the people, miŋ ye a loŋ ko miŋ feŋko, the local people ɲiŋ, it give them, they feel a sense of ownership. I ye a je le, wolu te feŋ ke la faŋ puru ka ite sabotage. But if you want to bring a development into a place and you do it in a certain way whereby ko, you know, people hate you so much because of it, the hatred gets take so long, and a ka ite faŋo affect le faŋo in the end. So that's why, so ŋa a fo ɲaamiŋ, Famara miŋ fo, I just want to emphasize on that. Ntolu fanaŋ ŋa moo wo moo loŋ daa wo daa, ɲiŋ network miŋ ke ŋa ke ɲiŋ, ka miŋ fo, social capital. Let's try na ŋa capitalize a kaŋ. So Famara, like ite, you had a lot of chances working in the government. Although, you know, we left high school, taught for one semester at the secondary school in Buea. I'm going, this is not for me. I went to the season, I came to England, so I have no experience of working in the Gambia at all. So, but I've still got people, miŋ ye a loŋ ko, you know, I knew them when I was in high school or here, you know, fanaŋ ko, we can talk to them. So it's important moo wo moo contact so that I mean, niŋ i ye diyaamu. Because niŋ i ko, malo, I don't know how they say it in Mandinka, but niŋ i ye moo miŋ loŋ, a la kuwo ɲiŋ, wo le ka i balafaa. There's a specific term. Ntolu ne ŋa maŋ ko anyway. I'm sure Famara can explain anyway. But niŋ i ye moo loŋ, miŋ ye a loŋ ko, i ye a loŋ, you know, he's going through a tough time. You feel it. But niŋ i maŋ a maarii loŋ, it's just another person. It doesn't really matter. It's binary. It doesn't matter really. So wo le ye a tinna so faŋ so wo fanaŋ use that anyway. So I thought, you know, ŋa wo add ɲiŋ Famara. So Famara, ɲiŋ moolu miŋ loŋ, keep hammering at them, you know, look, these guys, I used to work with you. This is what's affecting my community. What can we do this? Ite fanaŋ, you part of this community, you part of Gambia. So ali m maakoyi. So we have to use this. So many ways m be wo le use la daal puru ka na ɲiŋ Kombo problemol solve daal. Doctor Conteh, a baraka baake wo. N ko de, i ye a loŋ, bari ɲiŋ kuwo nte jaahali, wo le ɲiŋ ti ko, i ye a loŋ faŋ Burufutunkoolu be teŋ ne. So, niŋ i bota Brikama, Brikamankoolu, ali ye a moo le ka diyaamu ɲaameŋ. Ɲinnu mu jatoolu ti de. Ite ye a loŋ. I'm making your head too big, isn't it? But tooɲaa loŋ de. Because i ye a loŋ tuma doo baade niŋ moolu kafuta ɲoo kaŋ, i ka kuu doolu moyi, i ka kuma doolu fo. Wo faŋo se i maakoyi, a ye idea dii i la puru i ɲanta miŋ ke la. Because i ye ɲiŋ sand mining fo, aniŋ ɲiŋ quarry miŋ soto. Ntolu la, aniŋ, m maŋ a loŋ fo, I don't know whether you are aware of it. Niŋ i tambita Pira, na quarry be on the right hand side. But after the extraction, i ye a loŋ i ye miŋ ke, i ye a dulaa, i ye a abandon. So now, guess what? Jamaa lafita puru ka naa wo ke dump site? KMC. N ko ɲaadi? So now Pirankoolu ka try, Pirankoolu be a try kaŋ puru wo dulaa i ye a prevent puru KMC ye naa i la dump ke jee. So ite trust ke KMC, i ke be moto drive la all the way, i ye naa a samba naŋ ntolu la Kombo East, i ye naa i la trash ke jee. Wo te ke la noo. So bari, ɲiŋ kuwo de a maŋ ke kele kuu ti. Ɲiŋ ɲanta ŋa sii, ŋa kuwolu jiibee miŋ ye a loŋ ko a si kuwolu samba fo n si ɲoo understand. Because ɲiŋ kuwo de, tuma doo baade, kaatu nte siita ŋa miira, niŋ i ye miira musu keebaalu minnu ye a loŋ ko itolu le ka taa naakoolu to, so niŋ i maŋ feŋ soto i la, i be daamiŋ daa la jee. So ite ko maarii ye wuli, ye taa fo wuloo kono, dulaa jamaa, dulaa janto jana ye taa. Jana i be futa la jee bataa la le de. Nuŋ fanaŋ niŋ i ye dookuwo ke, niŋ i be see la, haa, wo kuwo de a be i ka a miira le de. Saka ko niŋ i be taa jee twice a day. I ye a loŋ niŋ moolu ye naakoo soto, i ka taa two times le de. Sela juunoo aniŋ wulaaroo. So, ntolu be miŋ ke kaŋ ŋa a miira is very, very important, puru ŋa ɲiŋ kuwo ŋa a kacaa, ali ŋa hakkiloo dii ɲoo la. Na moolu fanaŋ, kaatu i ye a loŋ i ye a fo jaŋ ne, fo ŋa maanoo miŋ soto, miŋ naata na forum to nuŋ one time. Fo a maŋ a fo ko Kombonkoolu le ka dulaalu waafi. A ye a fo le. So, ali another one for me, ali n kana, i ye a loŋ ɲiŋ idea ka a fo ko, nte le siyaata i ti, nte ka feŋ wo feŋ fo, wo le ɲanta taama la. Ali, nte daal wo cosaanoo, nte a loŋ ɲanta wo bula la le de. Kaatu niŋ i ye moo kuruŋo soto, a maŋ i la kaabila ɲaatonkoo ti, wo be i la dulaa bee waafi la le de. Bari niŋ naata by consensus ka a fo ko hani, niŋ i be kenoo, niŋ i be lafita dulaa waafi la, ali ŋa sii ŋa kacaa. Bari nte faŋo maŋ wo idea faŋ ka moo la laa ɲiŋ ka waa, ka a fenke for 99 years, nte maŋ wo understand de. Kaatu 99 years, nte, I'm not that old to a point, but nte maŋ a miira nte la great grandmother ŋa a je. Nte ŋa a miira nte la baamaa la karoo la, ŋa na grandmother je. Bari n faamaa la karoo la, n maŋ na grandfather je. So, moo la life expectancy, if you look at it, a increase, a maŋ wo wara baake de. So, niŋ a be wo ɲaama, moo wo moo bota daamiŋ, ali ŋa wo dulaa ŋa a topatoo. Niŋ i lafita, niŋ moolu be feŋolu waafi la, i ye a kata, i ye ite call Dave. No, no. No, no, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Niŋ i bota Brufut, i baadiŋ ka be waafiroo ke la. Naa Dave, niŋ a maŋ ite call puru ka a waafi, a si Famara call. No, but miŋ ke la, Brufut diŋ, be miŋ na, ba Brufut diŋ jelu le be outside in diaspora, miŋ ye a loŋ ko i si kenoo saŋ noo, because at least a be tara la community kono le. No, no, okay. Nte ka miŋ fo, niŋ ŋa VDC ɲiŋ taa, i ye moolu ɲiŋ na ko, i ye moolu educate domandi, i ye i karandi, what choices they have, niŋ i be bankoo ɲiŋ waafi la. Nte ka wo faŋo is very, very important anyway. But i ye a loŋ VDC ye a politicize le to a point where niŋ i taata jee faŋ, minnu faŋo be jee niŋ wolu faŋo be ke, you cannot see eye to eye. Yeah, well, we can set up committees in Brufut, they want VDC, but they also got these, Famara work well with people back home. They try to work under this umbrella, but they also got youth groups, minnu ye a loŋ ko they can do a lot of things independently, but under an umbrella. So funds will be used anyway. But no, atolu ye miŋ ke Brufut, I am so proud of you. I'm telling you, I will put it on the spot right now. This guy. Burufutuŋ le miŋ. Bari n lafita Mr. Sawaneh ɲininkaa la feŋ ne la de, because a ye feŋ ne fo, and I'm very, very concerned about it. Now, I think I did, n niŋ moo doo diyaamuta wo le la, n ko a ye ko, ŋa air quality study baŋ, Mandinariŋ na air quality. Because i ka wo sansoo le miŋ be paakuwo dulaalu to, miŋ ye nte silandi, moolu la health ɲiŋ, niŋ i ye a compare, nte la miiroo to minnu be Mandinariŋ i la health ɲiŋ, compared to other places, is lower than because of the storage. So n lafita nuŋ ka Faama ka, so what I want to do, I want to get his contact information. Because n na ɲiŋ forum ɲiŋ, I think it's so critical that niŋ n wakiilita ŋa idea le fayi ɲoo kaŋ. Hani fo nte bota Kombo Faraba le baŋ, fo n bota Pira le baŋ, fo n bota Kombo East le baŋ, fo kaari bota jaamiŋ, that's not important. Miŋ important wo le ɲiŋ ti ko niŋ n naata n kafuta ɲoo kaŋ jaŋ, ko n be kumoolu fo la, kumoo miŋ ye a loŋ ko a si moolu hakkiloo yelemandi domandiŋ. Nte ŋa a wo be ɲanta ke la kuu le miŋ ye a loŋ ko ɲanta ke la. Because after biriŋ n niŋ a diyaamuta, i ye a loŋ nte I never understood ko, i ye a loŋ faŋ jiyo miŋ bee ka bo naŋ atolu la dulaa to. Nte ŋa a miira jiyo bee ka taa Brufut le, i ye a loŋ faŋ jiyo bee ka taa wo Karadoo le. That is a nightmare, you know. So, n na government ɲiŋ, niŋ i ye a jiibee Brufut. In fact, I asked somebody, n Famara, ŋa a miira ŋa ite le ɲininkaa, ko ali la Brufut Heights, do you know the number of compounds there? And do you know their value? Well, I don't know their value, no. But how many? How many do we have there? Brusubi, do we know how many we have there? Do we know how many ŋa koridaa jelu le soto Salaji? Wolu fo la naam, i ko saayiŋ moolu buka naamoo joo. Dave, i ye wo moyi le? Dave. Moolu buka naamoo joo. Naamoo. I ko moolu buka naamoo joo Gambia. So, atolu la Brufut Heights, wo koridaa miŋ bee be jee. No one can tell me ko. Ite, niŋ ko n be brag la ka a fo ko, nte la koridaa ɲiŋ, ŋa $4 million house le soto. Nte ŋa a miira niŋ saŋo banta, ite fanaŋ ɲanta $10,000 joo la le as taxes. Wo $10,000 i be miŋ joo la as taxes. Tuma doo baata Burufutunkoolu la karaŋ primary school. Ali la, when we went to school, it was primary. But ali la school jee, at least maybe 10% of that was a school supplies or feŋ doolu ɲiŋ upgrade. But these are things we need to sit down and iron out. But n Famara, i la key naata, Mr. Sawaneh, bari ŋa Dr. Conteh and Sawaneh and, sorry, Dr. Conteh, guys, it's 9 p.m., so we're gonna wrap up very soon. So I don't know if you guys wanna do a closing statement. It's 9 p.m. now. Yeah. So, okay, yeah, Sawaneh, you can jump back on, and please, yes, I think Dr. Conteh should have questions for you. Okay, ala baraka, sorry, the connection is very erratic. It's on and off. Brikama le bii. Mandinariŋ mu Brikama le ti ko. Fo mi, wona ne yo fo. Brikamankoo loŋ. Mandinariŋ baa. Nte mu fansu independent feŋkoo ti. But, you know, I'll take it anyway. Independent, but, you know, part of a Ali la saatee moo, i buka spell right. Ali la saatee, they don't spell it right. And in the family, it's not Mandinari, it's Mandinaring. Well, it was, what about Lamin? Lamin is what Lamin. You gotta look, this is not Lamin. Mandinaring, Mandinaring, you're all correct because it's not Mandinaring anymore. Mandinaring, what a Mandina party. Maybe ko two, three times. So, But Mandina Baa mu Kombo East le ti de. So, ali bota wo le to, ali sawunta jana. Fo. This one, no, this one, no. But anyway, ala baraka baake, thank you. You know, Mandinariŋ, n ŋa i la question o moyi le, i ka miŋ fo about Mandinariŋ na air quality be ɲaadii le. Yeah, please. N ŋa miŋ fo de, ntelu tooɲaa tooɲaa maŋ scientific evidence soto de miŋ be a tandi la ne ko n na air quality drop ta le. Bari ŋa evidence miŋ soto, wo le anecdotal evidence ti, moolu ka kumoolu miŋ fo ɲoo ye, aniŋ faŋo la korosiroo to, ŋa miŋ je, feleŋo miŋ be saatee kono. You know, last time, jaŋ ŋa a fo jaŋ ne, ntelu la saatee kono, ŋa a je ko sisidimi problem o increase ta le. So, sisidimo kaŋ, i ye a loŋ wo is directly connected with the air you breathe. Air quality niŋ a maŋ beteyaa, a ka i sisoo affect le. Wo kaŋ, wo direct correlation o ti dulaa wo dulaa. You know, diyaamu ye foɲo, air quality maŋ beteyaa doroŋ, sisoo foloo wo le ka a feel. So, ŋa wo observe le, aduŋ niŋ i ye a la petroleum products o, i ka a process daa wo daa, i ka waste miŋ exhume into the air, you know, so wo ka ke daa wo daa, a ka problem jamaa le cause noo. Aduŋ ŋa a loŋ ne Chinese olu miŋ bi jee, you know, even though we are not experts, petroleum chemical processing to, bari ŋa a loŋ ne ko i ka a taamandi ɲaameŋ, niŋ i taata i la dulaa to, i faŋ ka a loŋ ne ɲinnu ka ɲiŋ ke ɲaameŋ, a maŋ standard meet, aniŋ a maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko kuu kende loŋ. Because bankoo faŋo, even the earth, bankoo faŋo niŋ i ye a jiibee, even the earth around that area is suffering because bankoo ɲiŋ bee finta le. I ye a je le. So, i ye a loŋ wolu bee mu example ti miŋ ka a yitandi la, ɲiŋ daal miŋ ka ke jee a maŋ correct. You see, so, wo, aniŋ wo fanaŋ niŋ i ye i la feŋkoolu fayi, i la siisiyo fayi in the air, a seeroo. A ka moo jamaa le affect, especially moolu miŋ be around that vicinity. You see, so ɲiŋ daal is a big problem. Bari komi moo bee ka a fo ɲaameŋ doroŋ, ntelu dammaa puru ka a kele, it will take us a long time because ɲiŋ Chinese olu, i naata le Africa, thousands of miles. So komi ka a fo ko diyaamu kenseŋo ye bayi jee, ka i bali i la millions o le i ka miŋ soto. Wo te de, a be ke la keloo le ti. You see, so naata ko semboo bi jee, m bee keta kiliŋ ti. You know, Chinese olu miŋ be Mandinariŋ loŋ baŋ, minnu be Gunjur loŋ baŋ, minnu be Brufut, Sanyang, niŋ n laata ɲoo kaŋ, m be bayi la noo jee, because at the end of the day, ntelu le ye a mu jee ti. If we make the environment hostile for them, they won't like it, you know. I ye a je le. So, ŋa a miira daal, m be tactic jamaa le use la. Obviously, I'm against violence, any, you know, anything miŋ ye a loŋ ko a si wo encourage. Bari fanaŋ, kuwo bee buka ke maslaha dammaa ti. Waatoo doolu i be stand taa la le, i ye bank move. I ye bank, you test the waters. You see? Okay. Kaatu, niŋ m maŋ wo ke daal, ŋa a je le tiɲaaroo miŋ be ke, na environment o fula bee be destroy kaŋ. A lot of areas in the Kombo, na baa, you know, Mandinariŋ fanaŋ, ŋa a loŋ ɲiŋ factory jamaa le ka baa daalu le heera, aduŋ Mandinariŋ baa le be a bala, boloŋolu dunta kono to. Baa ye a ke like an arc halfway, like a semicircle, baa ye wo le ɲaama. Boloŋo dunta kono to. So i ye a je le puru ka i la waste discharge into the river Gambia, the mouth of the river, you know, ntelu faŋo maŋ a loŋ niŋ suboo kuuta ɲiŋ ka miŋ ke. Maybe ka i la waste olu doolu ke fandi barikoolu kono, i te fayi moolu la mankoolu kono o kono. Because, yeah, they are involved in more than one thing. I ye a je le, i ka wo tulu janoo ke le, ka wo oil ɲiŋ recycle, i ka taa baa deemoo fanaŋ na. You know, so who knows? Maybe i ka a fandi barikoolu kono le, when they get hundreds of miles into the ocean, i ye a dump jee. We can't prove it because ntelu maŋ wo facilities soto ka wolu bee, ka buloo noo ka wo ɲaama ka monitor noo in a strict manner. Yeah. So, ɲiŋ bee mu problem le ti miŋ ye a loŋ ko daal, niŋ m maŋ kafu ɲoo kaŋ ŋa a kele, ŋa i silandi domandiŋ, i daa kuwolu le ke miŋ ye a loŋ ko, niŋ a tambita ɲiŋ na daal, a be ke la mantoro kuu baa le ti. Aduŋ, yeah. Sawaneh, thank you. Sawaneh, a baraka baake baake, i ye a fo ɲaamiŋ. It's so many things, Kombonkoolu ɲanta ka miŋ ke daal, we have to come together. So, Famara, if you can also make a closing statement, because it's after 9 now, so all us have, yeah. Thank you, Mr. Sawaneh, for highlighting those issues. I'm an environmentalist by background. So I can tell you that the next administration, all of this going to stop in the Gambia. I have that feeling. Chinese, they will go. Next administration, they will go, probably even before that, because now pressure is on, especially this allegation of bribery happening at the Ministry of Fisheries, being Ajele. It's going to be a big pressure on President Barrow, because I personally want to engage President Barrow. Niŋ a maŋ Kombo la landsolu fenke, a maŋ na fisheries protect, we are not going to vote for him. Because wo le mu ntelu la big issue right now, because ɲee deemoo is a big thing for us in Kombo. Not only in Mandinariŋ, but along the Kombo. Ntelu miŋ ye a loŋ ko n taata karaŋ to, my mother was a fishmonger, my elder sister was. Ntelu karanta wo le kono, n jiita. So bii niŋ ŋa Kombonkoolu je like Gunjur, they are suffering. I la musoolu going through the same thing. It's like I'm seeing my mother suffering those days, you know, when she was trying to buy fish from Brufut, trying to sell it in Serekunda to provide food on the table, but also send us to school. So it's like you are denying a family the right, their basic right, their fundamental right to clean environment and also to their livelihood. So fisheries is going to be a big topic on this election coming. And that any politician or political party, i maŋ interest to protect our fisheries, our land, we are not going to vote for you. It doesn't matter where you are from Kombo or you are not from any Kombo. And this is why ɲiŋ platform is very important. And m be samba kaŋ ne kiliŋ kiliŋ political party la interest miŋ mu Kombo, aniŋ i be maakoyi la ɲaadii ka n na landsolu protect, ka fisheries project olu ka i revive. So niŋ moo wo moo maŋ agenda soto, i niŋ n na fenkoolu maŋ taa, ŋa a fo n na moolu ye ali kana karte fayi i ye. Because i maŋ taa maakoyi la. As simple as that. Thank you so much. Sorry, Dr. Conteh. So if you can make some closing statements, please. So maybe until next time, next Monday, inshallah. Okay. So, ala baraka, ɲiŋ kacaa miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake le. N lafita nuŋ puru ka dindiŋolu la karaŋ reportoo ɲiŋ kacaa, bari kuu doo le naata miŋ ye a loŋ ko fo n si a kacaa, kaatu Kombo bankoo la kuwo ɲiŋ ɲanta a kacaa la. Bari n Famara fanaŋ ye kumoo le fo, kumoo miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Wo le ɲiŋ ti ko n kana karte fayi dulaa ye moolu ye n na ɲiŋ kuwo ɲiŋ maakuwo kacaa. Nuŋ fanaŋ Mr. Sawane fanaŋ ye kumoo le fo, kumoo miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baa baake le. Wo le ɲiŋ ti ko n baadiŋolu minnu ye a loŋ ko, moolu miŋ ye a loŋ ko i be siiriŋ fenke Mandinariŋ, i sisidimoo ɲiŋ, a kuwo de ɲanta wo fenke le. Bari ali kana sila ka a fo ko Chinese olu bota nuŋ i la dulaalu to, i naata i ye kodoolu pump wo dulaa to. So, ke kila a be fenke la le. Bari n fanaŋ ŋa a kata, ŋa taa ŋa independent study ke, ka ɲiŋ kuwo jiibee, because nte ŋa teaching ke dulaalu to, dulaa miŋ ye a loŋ ko i ka yirolu le kuntu, i ne ye a turn puru ka a ke kayitoolu ti. Wo dulaa ɲiŋ i la cancer rate wo le siyaata dulaa bee ti North Carolina. So, wo le ye a tinna biriŋ n siita ŋa miira, biriŋ i ye ɲiŋ fenke kumoo fo, n ko, tumaa doo baa nte la miiroo to ɲiŋ Mandinariŋ moolu la kuwo ɲiŋ, i la health ɲiŋ, a ɲiŋ air quality is very, a be poor la baake le. Bari n ka naa jaŋ teneŋ wo teneŋ loŋ puru ka diyaamu, ɲiŋ maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko fitina kuu loŋ. Ɲiŋ mu kuu le ti kuwo miŋ ye a loŋ ko ɲanta sii la puru naalu ye kacaa Kombonkoolu la kuwo. Bari niŋ ŋa Kombo fo, ntolu maŋ a fo ko n maŋ sii fo, ŋa moo bee le fo. I siita Kombo, i ye dulaa soto, moo te naa i ye a fo i ye ko kenoo ɲiŋ be a taa la i bulu le. Ntolu ŋa remember biriŋ n na keebaalu be baluuriŋ, moolu miŋ naata i siita n koto. I ye kuruwolu le cika, i taata koridaalu kono, i naata i ye koridaa dii wolu la. Wolu faŋo, i la koridaalu aniŋ i la kankaŋo, i la kankaŋo le faŋo warata ntolu faŋo la koridaalu ti. So, Kombonkoolu, at least ntolu la keebaalu ŋa miŋ loŋ, i ŋaniyo seneyaata baa baake le. Bari saayiŋ kuwolu deteta le to a point where ali kana soŋ n na kenoolu ŋa i waafu. Niŋ moo be kaabila kiliŋ kono, a ka taa ali ye sii, bari ka taa kooma i ye dulaa waafu. Tuma doo, awuzu billahi, niŋ Ala ye ite kumandi, i taata, i faata. So coocoo ye naa, moo ye a fo ko, a ye ɲiŋ waafu yaa le, bari moolu fanaŋ be a fo la ko kayitoo le. So ɲanta miŋ, ali ŋa ɲoo daani ka a fo ko, kenoo de, ka a waafu. Niŋ i la kenoo be i bulu, niŋ i ko i be a waafu la, tuma doo moo te i forcer la i kana a waafu. Bari n lafita i si sii i ye i miira sooma. I diŋolu, i mamariŋolu, aniŋ wolu fanaŋ bi naa minnu wuluu la. So niŋ i be koridaa baa kono, detoo naata, ŋa i daani. La koridaa, bo i la koridaa kono, i te i la kankaŋo to. Niŋ i siita i la kankaŋo to, kiidee be tara jee ɲaa wo ɲaa, tuma doo baa moolu le tara jee. Bari niŋ waatoo be, tuma doo ali ka dulaa meŋ ko wolu mu wuloolu ti, saayiŋ wolu jiibee baŋ. Moolu be dulaa bee to. So, ali ŋa a kata n kana n na kenoolu waafu. Nuŋ fanaŋ, keelu fanaŋ, ali si a kata, ali ye wuli, ali ye dookuwo ke. Musoolu bataata. Kaatu saayiŋ ŋa miŋ moyi saayiŋ ko musoolu le ka taa wuloolu kono ka taa loo ɲinoo la. Wo koodaa jaahaloo warata baa baake le. Kaatu ntolu la naaku kodoolu wo le ntolu doolu samba karammoo to. Naaku kodoo wo le ntolu doolu samba Amerika jaŋ karanta. So niŋ a be wo ɲaama, nte wo a miira musoolu miŋ ye a loŋ ko i be naaku dookuwo la, n ɲanta a kata ŋa i tentu, m be i jayi la. Kaatu Kombo musoolu, i bataata baa baake le de. Bari ŋa daŋ wo to. Abaraka. Sorry, butuwo. N ka a ye Kombonkoolu, sorry, Kombonkoolu, Gambiyankoolu naata naŋ butuwo, butuwo, bii kacaa ɲiŋ m be a daŋ na jaŋ, anyway. Ntolu la jaŋ is UK is after 9 now. So, but niŋ Ala sonta, niŋ teneŋ koteŋ ke m be tara jaŋ ne koteŋ, inshallah. But ŋa a fo ɲaamiŋ, ɲiŋ Gunjur platform wo ɲiŋ is open to everybody. So if you want to discuss anything to do with Gambia, Kombo la kuwo lom, just contact us. We'll be very happy. Miŋ ye ɲiŋ kuu ɲaa ɲiŋ set up, a too mu Lamin Jammeh le ti, Gunjurunko le mu a ti, yes, he's a wonderful person. He's open this platform to anybody. So if you want something, i lafita i niŋ Kombonkoolu miŋ discuss, i niŋ Gambiankoolu miŋ discuss, just, yes, message yourself through WhatsApp or through Facebook. He'll be very willing to host you. Ala baraka moolu bee, m mama kontona, Famara, mama le mu a ti, Fama Bari ne mu a ti, by the way. So, oh, wow. Yes, yes. No, he's my great uncle. N diŋo bi jaŋ, auntie, a ko n ye, "Daddy, he must be very old. His granddad's uncle." I say, "Yeah." He say, "He must be 100 years old." Bari i ye Famara, i ye a karandi kende, i ye a karandi kende baabaa ke le. Famara, niŋ a siyaata, niŋ Famara wolu siyaata, niŋ jamaa siyaata Gambia, we'll go a long way. Ko a fele, na Mandina Baa, Mandina Baa moo fele a be diyaamu kaŋ, a ka a bori Mandina, i maŋ bo de, bari Mandina Baa de. Okay, Ala baraka baake, m be ali la jaŋ ne fo waati koteŋ ke, niŋ teneŋ koteŋ niŋ Ala sonta, Ala baraka baake. Assalamu alaikum. Ala baraka. All right, thank you. Okay. Thank you very much. All right, thank you, thank you. Bye bye. Okay.